two. Are you ready? Rose gold. Ити кэсэлэҥмитин сыллахсын кэпсээн тутаханна тиэрдэллэр олонно ырыталлар соһан аныгаю эн сонуну хас хардыбын мин истэбин сурахтары тратата эй Мин сырдык санаам хараҥаҕа тыга ыйдаҥалы сыдьайа Уонна дьэ арылабын мин иннибэр хардыылыыбын Куттаныма, умулума, көтүөххэ Мин сырдык санаам хараҥаҕа тыга ыйдаҥалы сыдьайа Уонна дьэ арылабын мин иннибэр хардыылыыбын Куттаныма, умулума, көтүөххэ I got that bling bling. I got a меха, yup, а он меха истин. Not in every day, I'm get get боло. Сам хоп боло. Got the bling. I топ-токыма. Итикселеңидин сыллахсын кипсен тудыганна терделер олонно ырыталлар соһат аны керью эн сонуну хасхардыбын мин истэбин сурахтары тратата эй Мин сырдык санаам хараҥаҕа тыга ыйдаҥалы сыдьайа Уонна дьэ арылабын мин иннибэр хардыылыыбын Куттаныма, умулума, көтүөххэ Мин сырдык санаам хараҥаҕа тыга ыйдаҥалы сыдьайа Уонна дьэ арылабын мин иннибэр хардыылыыбын Куттаныма, умулума, көтүөххэ Shine light to rose gold. Үҥкүүлэ проект бэһис сезонун сүрүн кыттыылаахтарын көрсөбүт. Сайдам Савинов, Олеся Бережнова. Уһуйааччы Николай Свешников, Оникс үҥкүү ансамбла. Арон Андреев, Вероника Мордовская. Уһуйааччы Анастасия Неустроева «Автобус радости» оҕо киинэ. Аня Барбахтырова, Эрхан Луковцев. Уһуйааччы Айхал Рязанскай завод үҥкүү оскуолата. Рома Ловцов, Мичийээнэ Копырина. Уһуйааччы Марина Брызгалова сир симэҕэ оҕо образцовай ансамбла. Света Куличкина, Олег Климов. Уһуйааччы Валентин Скрябин, Dance Generation ансамбл. Зоя Дмитриева, Маша Винокурова. Уһуйааччы Алина Торатоева, Инсайт үҥкүү академията. Броня Спиридонов, Саная Ефимова. Уһуйааччы Катерина Захарова, Маска үҥкүү искусствотын студията. көрөөччүлэрбит, үҥкүүлээ бырайыакпыт күрэҕин саҕалыыбыт. Дьэ, ол иннинэ мин эһигини кытары бүгүн билиһиннэриэм этэ. Миигин кытары ыытааччы быһыытынан кэлэн турар глобальнай үөрэхтээһин киин гимназия онус кылааһын үөрэнээччитэ Анжелина Ядреева. Үтүө киһэнэн күндү көрөөччүлэр, бүгүн манна бастакыбын турарбыттан олуһун долгуйабын. Төһө кыалларынан кыһаллыам. Онон биһиги саҥа ыытааччыбытыгар дохсун ытыс тыаспытын бэлэхтиибит. Бүгүн паараннан үҥкүүлэрин көрүөхпүт. Бу иннинэ ааспыт биэриигэ биһиги проекпытыгар кыттар сэттэ ансамбл үҥкүүтүн барытын көрөн сыаналаан билсиһэн турардаахпыт. Онтон билигин биһиги пааралары кытары билсэбит. Бүгүн билсиһэ эбит буоллаҕына, кэлэр биэрииттэн күрэх саҕаланар. Ол курдук профессиональнай таһымнарын дьүүллүүр сүбэ сыаналыаҕа. Оттон эһиги күндү көрөөччүлэр сөбүлээбит паараҕытыгар куолас ыытыаххытын сөп. Дьүүллүүр сүбэ бүгүн сыанабылы буолбакка, бүгүн паараларбыт үҥкүүлэрин көрөн, кыахтарын сыаналыахтара, итиэннэ бэйэлэрин өттүттэн сүбэ-ама буолуохтара. Онтон, дьэ, ол кэнниттэн аныгыскы эфиртэн дьэ биллэн турар биһиэхэ паараларбытыгар дьүүллүүр сүбэ сыанабылын туруоруоҕа. Дьүүллүүр сүбэҕэ бүгүн бааллар. Үҥкүүлэ бырайыак бэһис сезонун күрэҕин дьүүллүүр сүбэтин бэрэссэдээтэлэ, Пируэт хореографическай студия салайааччыта Мисс Виртуальная Якутия, Мисс Якутия күрэхтэр туруорааччы хореографтара Саха Республикатын култууратын туйгуна Аина Герасимова. Этилиҥтин курдук бэрэссэдээтэл эфир аайы олорор буолуоҕа, онтон кинини кытары дьүүллүүр сүбэҕэ уларыйа сылдьыахтара. Ол курдук бүгүн биһиэхэ проекпытыгар дьүүллүүр сүбэҕэ баар. Якутиан Dance Center YDC үҥкүү студиятын салайааччыта, хореограф, үҥкүүлээ бырайыак иккис сезонун чаҕылхай кыттааччыта Сардана Лукина. Уонна саха эстрадатын чаҕылхай сулуһа, продюсер, туруорааччы режиссер Сахамин. Дьэ, ити курдук бүгүн олус үчүгэй дьүүллүүр сүбэ кэлэн олорор, кинилэр санааларын биһиги паараларбытыгар, оҕолорбутугар биэртэриэхтэрэ. Дьэ, уонна саҕалыаҕыҥ биһиэхэ сэттэ паара бар, олортон бастакыннан тахсыахтара. Тахсыаҕа биһиги сүрүн кыттааччыбыт Сайдам Савинов. Сайдам Оникс үҥкүү ансамблыгар киирбитэ, кини Олесялыын паара буолан эһиэхэ үҥкүүлэрин үҥкүүлэринэн тахсыахтара. Оникс үҥкүү ансамблын салайааччыларынан буолаллар Николай Свешников, Саяна Яковлева уонна Евгения Тимкина. Онтон биһиги паараларбытыгар Сайдамҥа уонна Олесяҕа бу бырайыак устата туруорааччы хореограф быһыытынан итиэннэ салайааччынан сылдьыаҕа Николай Свешников. Онтон билигин хас биирдии кыттааччы, хас биирдии паара тахсыан иннинэ дьэ кинилэргэ кимнээх ыалдьаллар эбитий, хас субуота ахсын аһаҕас эфиргэ кимнээх көрөн олороллор эбитий диэҥэ дьэ кылгас видеороликтары көрөр буолуохпут. Онтон билигин эһиги болҕомтоҕутугар Сайдам Савиновка кимнээх ыалдьаллар эбитий ону көрүөҕүҥ. Үөрэнээччим, бииргэ табаарыспыт Сайдам Савинов бары өттүттэн сүрдээх дьоҕурдаах уонна талааннаах уол. Кини ол курдук ылбаҕайдары, хомоҕой хоһоонньут уонна киэҥ сиргэ биһирэммит чаҕылхай артыыс. Бары билэрбит курдук Сайдам хас даҕаны спектакльга, киинэҕэ оонньообута. Аны талаанан тахса турар. Ол курдук кини НВК Үҥкүүлээ диэн проегар кытта сылдьарыттан биһиги наһаа үөрэбит, кининэн киэн туттабыт уонна баҕарабыт ситиһиини, табыллыыны уонна кыайыыны! Күндү үөрэнээччибин Сайдамы бу үҥкүүлээх проекка киирбиккинэн эҕэрдэлиибин. Оннуттан бу проекка проект эйиэхэ элбэҕи биэрдин, бэйэҕин олох көрдөрөн ис, кыайыыны, хотууну баҕарабын. Доҕорбутугар Сайдамҥа кытта сылдьар күрэххэ ситиһиини. Биһиги эйигин ыйбыт. big cigar. He looks like a king and he acts like a star. When we see him drive by, he goes toot toot. We all shout, hey, Mr. Zoot Suit. He's got purple suspenders and a yellow tie. Come on, boys, I tell you no lie. Those hats, those funky spats. He's a hippest hip and the coolest cat. I tell you no lie, this guy can't be beat wherever he goes. He turns up the heat, so when you see him drive by with that big salute, don't forget to shout, hey, Mr. Zoot Suit. Tell you no lie, this guy can't be beat wherever he goes. He turns up the heat, so when you see him drive by with that big salute, don't forget to shout, hey, Mr. Zoot Suit. Сайдам наһаа долгуйбута. Алыс үчүгэй үҥкүү буолбут. Молодец. Уонна дьулуур сүбэ санаатын истиэҕиҥ. Айина Александровна эһиэхэ тылы биэрэбит. Барыгытар нөрүн нөргүй буолохтун. Эҕэрдэлиибин биһиги проекпыт кыттааччыларбыт сүрэхтэниилэринэн. Бу проект сыала-соруга диэн мин көрдөхпүнэ, күрэхтэһии курдук күрэхтэһии эрэ курдук буолуохтаах. Бастатан туран билсиһии, саҥа билии, саҥа доҕору көссүү уонна, конечно же, ситиһии буолар. Бу түгэҥҥитин кыттааччыларбыт мүччү тутуман, өйдүү-саныы сылдьыаххыт, маннык түгэн биирдэ эрэ буолар олоххо. Ол иһин үөрүҥ-көтүн, сынньаныҥ, билсиҥ, уонна бэһиэлэйдик сылдьыҥ. Джаз үҥкүүнү көрдүбүт, Сайдам уонна Олеся толорууларыгар. Джаз үҥкүү бэйэтэ бэйэтинэн ыарахан баҕайы буолар. Кыра баҕайы, мелкай баҕайы движениелардаах, ол иһин Сайдам хаһан да үҥкүүлээбэтэх оҕо буоллаҕын дии. Маладьыас Сайдам. Астынным аҕай мин эйин көрөммүн. Трюктар да бааллар. Тэҥҥэ да хамсаныыларга да үчүгэй баайтык оҥорбуккут. Кыратык хайдам кыбыстымак, уна долгуйма, долгуйарын кыратык көстөр. Онтукайгын ыллаххына, үҥкүүһүт үҥкүүһүт оҕо курдук буолбуккун. Костюмнарга кыраһыбай баайылар. Кынан баран мин ити тугу сөбүлээбэтим. Кыратык ити искит маҕан полоска таххар дии. Интигэгитин булавканан туттарыахха наада. Вот. А так молодецтар. Сардаана Александровна тылы биэрэбит. Үтүө киэһэнэн буолуохтун, күндү кыттааччылар, көрөөччүлэр. Маннык диэн ыйытахпын баҕарабын, тоҕо сайдам үҥкүүлээбэтэх оҕо буллаан диир. Хаһан да үҥкүүлээбэтэх оҕо. Бары участниктар бары хаһан да үҥкүүлээбэтэх оҕолор да. Оттон хорохтор үҥкүүлээбиттэр, именно сайдам хаһан да үҥкүүлээбэтэх оҕо. Наһаа үчүгэй диэччи отаспын таһынабын. Туох диэн этиэхпин баҕарабын, наһаа үчүгэйдик арыйдыгыт. Мин хадара атыны кэтэспитим һэ, били атын сезоннар көрдөхпүтүнэ биһи наар туохха ыһыртахпыт дии. Хип-хоп игин уйулҕатыгар хадара билин оннукка бэлэм олорбутум. Соһутан кээстигит. Туох диэбинин наһаа үчүгэйдэргит, наһаа чаҕылхайдаргыт. Очень харизматичные. По харизме, конечно, планку задали уже. Следующим участникам будет сложно. Молодцы, наһаа үчүгэй, наһаа үөрдүм, соһуйдум, резко маннык джазынан киирбиккит. Мээнэҕэ киһи син биир хаһан да бастакынан тахсыбат. Хороший знак, ону эмиэ туттум. Баҕарыам эмэтэ ис сүрэххиттэн кырдьык маны кыттан, долгуйан, бэҕэтэрин улахан олоххутугар опыт буолуоҕа. Бу проект эһиэхэ тугу бэлэхтиирин барытын ылынан тураҥҥыт. Уонна буоллаҕына салгыы көрөн иһиэхпит. Соһуйан эрэ хааллым. Махтал. Билигин Сахамиҥҥа тыл биэрэбит. Үтүө Сайдамҥа уонна Олесяҕа эҕэрдэ. Бүгүҥҥү программаны олус чаҕылхайдык, олох маннык истиҥ үөрүү эйгэтин бэлэхтээтигит уонна киһи оттон маннык олоҕугар билин үлэ-хамнас, кэлии-барыы бөҕөтө буола сырыттаҕына эһитини көрөн бараммыт бүгүн холлор бу үҥкүүлүүр кэмҥитигэр олох хайдара оҕо ааспытыгар үчүгэй бырааһынньык эйгэтигэр умсаныллыбыт. Кырдьык эттэххэ сайдам үҥкүүһүт оҕо дии санаабытым эрдэ үҥкүүлээбэтэх эбиккин дии. Бу үҥкүү хаҕаланыаҕыттан били үөрэн көтөн уже туоххун биэрдэҕин дии настроениеҕын биэрбитин наһаа үчүгүйдүк көһүннэ. Вот онно биирдэ даҕаны ыыспатын, иккиэн именно как дуэт буоларгыт быһыытынан нүөмэргэ түшүү баатык табылынна, яркай көстүүмнээххит. Вот онно туохтан бастакы тахсыбыт буолаҥҥыт иһин биир долгуйаҕыт, онтон арыллан иһиэххит дии саныыбын. Эфиртэн эфирга өссө маннык туох диэн уверенность эбиллэн табыллан иһиэҕэ барыта. Вот онон эйигин үөрэ сырыттыбыттар быһалаах сайдам. Ону кыратык сорох кэмҥэ умнан ылаҕын. Вот ону улааны тон хайар, онкаҕын көрө сылдьар дии. Эҕэрдэ. Сайдам уна Олеся эһигини Аленаҕа атаарабын. Бүгүн күлээтилэр уонна мин аттыбар Сайдам ийэтэ Мария уонна Олеся ийэтэ Майя манна просто бээлэр тэбистэн үҥкүүлэһэ турар курдуктар олус долгуйдулар. Билигин биһиги оҕолорбутун манна көрсөбүт. Наһаа үчүгэй таҥастаахтар, маладьыастар. Наһаа үчүгэй үҥкүү. Дьэ, оттон мин Николайтан ыйытыам этэ. Николай, бу тоҕо бу үҥкүүнү таллыҥ? Ата ааспыт эфиргэ уже биллэр этэ ханнык коллектив ханнык ханнык направлениенан хамсаналлар ол иһин туох диэн санаабытым. То бу маннык джазовый үҥкүнү мээнэ коллектив үҥкүлээбэт ол иһин туох түргэн бу маннык представляйдырга более туох үчүгэйдик көстүө диэн мин туохтаабын туруорбутум. Аха. Оттон сайдам кыаҕын хайдах ыналаатыҥ? Сайдам оттон үҥкүлээбэтэх булан биллэр, но ырыаһыт игин булан били музыканы наһаа үчүгэйдик истэр. Ол иһин туохха тэтимҥэ түргэн маады кисиһэн иһэр молодец. Аха, молодец, наһаа үчүгэй дии сайдам. Мантан иннигэр көрөн иһэхпит Аттыгар Мария турар, уонна ти Сардана этэн аһарда дии дьийлүүр сүбэҕэ. Наһаа чаҕылхай уону мин хаҥата оҕолордум диэн. Сардана биһиэхэ төһөлөөх элбэх чаҕылхай үҥкүүнү үҥкүүлэтэн барыбытын хаҥата хуоҕа ыыппыта буолуой. Билигин бэйэтэ көрөн ити хаҥата хуоҕалары. Онтон эн дьэ эһиэхэ туох санаа кэлэри боҕоҥ үҥкүүлүү сырыттаҕына? Оттон бастатан туран, оттон төрөппүт ийэ буоларым быһыытынан долгуйабын, тэҥҥэ оҕобунааҕар күүскэ долгуйабын. Тоойдоххо сайдам эрдэ үҥкүүлээбэтэҕэ, бу киниэхэ саҥа сүүрээн, саҥа хайысха буолар. Онон оттон тэҥҥэ оҕобун кытта эмиэ долгуйабын, оннуттан оҕобор ситиһиини баҕарабын. Аһаа, сөп. Дьэрэ билигин Алисалаах наһаа үчүгэй кэлэн тураллар, мааматын кытары тэбис тэҥнэр. Аһаа, дьэ ити кыскын бу Оникс ансамблга элбэх оҕо сылдьар буоллаҕа дии. Онтон талан ылбыттар эрэ туох санаа кэллэ? Уой, мин оҕом наһаа үҥкүүһүт эбит дии диэн буолуо дии. Онтон да кытаанах отбор буола турар буолбута. Онно уоллаана бу Олеся кыра ордоҕуттан ДК Гагарина открытиятыгыт хаҕаланыаҕыттан Николай Алексеевичка дьарыктанар. Сэттэ сыллаах дьарык түмүгэ диэхпин баҕарабын. Ол иһин хас биирдии үҥкүү, конкурс барыта үлэттэн уонна сплоченнай командаттан тутулуктаах. Ол иһин командата өйөөн Олесяны талбыттарыгар махтанабыт. Уонна Олеся баҕа санаата туолла диэхпин баҕарабын, потому что кини кыра эрдэҕиттэн үҥкүүлүүрүн сөбүлүүр, выступайдыырын баҕарар уонна постоянно маннык фантазиялыыр, маннык телевизорга уһуллуом этэ, үҥкүүлүөм этэ диирэ. Алиса, биһиэхэ кыргыттар тиийбэттэр ээ, биһиэхэ кэлэн үҥкүүлүөх үлэлиэххин биэһэ эбитти. Телевидениеин тириһэргиир буоллаххына. Аха, дьэ, эн бу паараҕын кып-кырачаан сайдамы хайдах аналаатын? Үчүгэй, старается, слушает ритм, движения хорошие, можно подкорректировать чуть-чуть. А так үчүгэй. Эһиги билсэҕит тиэрдэттэн? Ага, в лагере были в одном. Ага, маладьыастар. Дьэ сайда, дьэ туох анаа кэллэ? Наһаа долгуйар этиҥ дии, үҥкүүлүүр наһаа ыарахан эбит, диэбитин дьэ аспакка. Оттон долгуйбутум. Ол эрэн оттон үҥкүүнү үчүгэйдик ылыннаххына, маннык уустуктарын бэйэтин маннык ааһыахха сөп. Наһаа үчүгэй аха. Сайдам биһиэхэ буллаҕына, тооку кини бу сайдам куолаһынан хаҥарар дии, сайдам. Аха, хаһыс сылын хаҥараҕыный? Иккис сылбыт барда. Аха, иккис сылбыт барда. Сайдан буоллаҕына Саха гимназиятын алтыс кылааһын үөрэнээччитэ. Кини ырыаһыт, аны үҥкүүһүт буолуоҕа. Уон улааттаҕына биһиэхэ хаһан хайаан даҕаны дьэ үҥкүүлээ биэриини ыытааччыта буолара буолуо. Бытта. Сэ бунуттун эҕэрдэлиибин. Бастакыннан тахсар диэн наһаа ыарахан оҕус буолааччы, онон эһиги олус долгуйаргыт буолуо дии. Бу таҥаһын сабын дьэ хайдах толкуйдаатыгытый? Бу таҥаһын буоллаҕынан биһиги туохпут центрбыт үлэһиттэр тикпиттэрэ. Бу маннан бу үҥкүүгэ. Эрэнан. Хоох, оттон бу бу дьигинэ атын үҥкүү туоҕун таҥаһа этэ. Сеп аны болан бу джаз турарабыт диэн как раз бу маннык костюм бар диэммит тохтаабыппыт. Киллэрэн биэрбиппит. Дьэ Николай таайбыт быһылаах бастакындан мин оҕолорум хайаан даҕаны тахсыахтара диэн сүрдээх эрчимнээх уонна бу маннык килибэчиэ сылдьар наһаа үчүгэй көстүүмнээх үҥкүүнү турарбыт. Махтал буолун уонна билигин бу экраҥҥа тахсар QR-кодунан эһиги киирэҥҥит Оникс үҥкүү ансаамбылыгар киириэххитин сөп, суруттарыаххытын сөп. Аха, уоннаттан баҕалаахтары барыларын улаттыы тураҕаччы эһиэхэ. Аха, Гагаринаҕа. Ылаттыбыт аха биһиэнэ буола буор босхо, туох да төлөбүрэ суох. Ол иһин Гагарин аатынан культура центра кэлэн суруттарыаххытын сөп уонна дьарыктанан барыаххытын сөп. Аха. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, өскөтүн эһиги оҕолоргутун үҥкүүлэтэ ыытыаххытын уонна бу манна кытта сылдьар ансамблларга киллэрэн үҥкүүлэтиэххитин баҕарар эбит буоллаххытына, биһиги экраммытын манаан олорун QR-коду даҕайдаххытына, кинилэр группаларыгар тутатына киирэн кэлэҕит. Онтон билигин бэрт кылгас угуйукка барабыт, ол кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Дьэ, бу кылгас сохтобулбут бүттэ. Аны билигин иккис кыттааччыбытын кытта билсиһиэҕин. Арон Андреев диэн иккис кыттааччыбыт, ону киниэхэ Ароҥҥа анаан устубут видеоларын көрөн ааһыаххайыҥ. Үтүө күнүнэн эҕэрдэлиэм этэ бырааппын Арону, Арону быраатым курдук саныыбын, Ароҥҥа ситиһиилэри баҕарыаххайыҥ, инникитин бу олоҕор, бу үктэл буоллун, этэҥҥэ улааттын, кытаат Арон, биһиги эн тускар. Саха көрдөрөр иһитиннэр компанията Үҥкүлэ диэн проегар кыттар мин талааным Арон Андреев талааннаах үҥкүүһүт, Ароҥҥа баҕарабын ситиһиилэри иннин дьики дьулуруйан баран иһэргэр. Арону бу наһаа үчүгэй проекка киирбиккинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын ситиһиини уонна чугас дьонноргор үөрүүнү бэлэхтииргэр баҕарабын. Нашему учащемуся Сахакорейской школы Андрееву Арону желаем творческих побед в проекте «Үҥкүлэ». Арон, желаем тебе удачи и успехов. Арон, желаем тебе удачи, чтобы ты одержал победу. Вперед! Дорогой наш Арон, желаем тебе удачи и обязательно победы. Арон, поздравляю тебя с участием на проекте «Үҥкүлэ» и желаю победы. Арон, күннээх Таиландтан эйиэхэ убайгыттан эҕэрдэ. Үҥкүлээ күрэххэ үчүгэй баайтык кыттын, ситиһиилэри баҕарабын эйиэхэ. Желаем тебе одержать победу. Арон, үҥкүү проекта ситиһиини баҕарабын. Арон, Арон, удачи в конкурсе! Привет, Арон. Желаю тебе удачи на конкурсе танцев. Арон, Гонконг куораттан эҕэрдэ! Ситиһиини баҕарабыт! Кыайыыны баҕарабыт! Желаем тебе выиграть в конкурсе. Арон, желаем тебе удачи! Желаем! Welcome to San Andreas. I'm CJ from Grove Street. Land of the heinous gangbangers in cold heat. You got stats, respect, weapons, steel, stamina, muscle, fat, and sex appeal. Yeah, he know he just a number and he good with that. Play along, cause he know I got a super whack. It's a bad bitch affair and he knew that. If you can't hit it right, where your crew at? I need a nigga with a tongue like a motor. Stroke game that gon' put me in a coma. He got a bitch, but shit, I don't owe her. Treat him like my son, put that nigga in a stroller. I'ma take it like a bandit. Yeah, keep it up, can you manage? Yeah, throw it back, give it back, back. Yeah, tag me in, I'ma tag back. Yeah, going 12 rounds, hitting back to back. Only 12 rounds, can you handle that? Need a big dog for my tiny cat. From the windows to the walls to the welcome mat. DJ, please pick up your phone. I'm on the request line. This is a Missy Elliott one time exclusive. Come on, is it worth it? Let me work it. I put my thing down, flip it and reverse it. It's your primitive is why It's your primitive is why If you got a big, let me search it to find out how hard I gotta work. Yeah, it's your primitive is why It's your primitive is why To my fellas, I like the way you work that. To my ladies, whoa, you sure know how to work that. Go. Олус астык, бэйэҕитигэр наһаа барсар үҥкүү буолбут. Арон автобус радости подростковай киин оҕолорун кытта үҥкүүлүүр. Вероника Морозкаяны кытта паара буолаллар. Дьэ, билигин уонна дьүллүүр сүбэ санаатын истиэҕин. Сардана Александровна эһиэхэ тылы биэрэбит. Үтүө кэһэннин, кэһэ бытты уже, үтүө кэһэннин. Наһаа үчүгэй. Наһаа маннык туохтукун күлээтигитти. Бэҕит тыл бу курдук. Ота иһиэхэ бир руководитель таллаҕа ди бу тугу обраһы, постановканы. Оны хи бу бэҕит талан ылан мин маннык баҕарабын дии бу курдук күлээтигит. Онно ну тертигит. Нуччалы такка кайфанули. Молодцы. Да, бастакы точкаттан эти Арон кэннитинэн туран эрэн били маннык ГТА туга ди отсылката ди Грув Стрит, Баллас темата кэнниттэн туран эрэн уже бастакы да точкатын тутан тураргар көстөр. То, что он сейчас кайфанет, да? Хастан бу ичи баллончигын ылар, онна кэнниттэн турар бастакы точка. Сразу киһи били маннык көрөргөр бастакы секундеттен өйдүүр ди киһи бу хөбүлүүр дуу, бу үҥкүүлүүрүн хөбүлээбэт дуу диэн Онон буоллаҕына наһаа үчүгэй теманы талбыккыт. Тиэрбиккит туох бар все детали, бандана, зеленый цвет, красный цвет, вот это вот вся отсылка онньууга. Манна кэлэн эмиэ PlayStation-наах ким эрэ онньоон барда быһыылаах дии. Ман сүүрэн барда. Гармонично. Били обычно оҕолорго көрөҕүн дии маннык гытаа тематын иин маннык ким бир диссонанс буолар. Хороҕор маннык туох эрэ оннук иин суох. Барыта наһаа үчүгэй малдьастаабыттар руководителлэргит. Химия бэйэҕит наһаа ынырыктык сөбүлээбиккит, молодцы. Уонна буоллаҕына саамай сөбүлүү көрбүтүм диэн пространствоны барытын туһанныгыт. Холобура икки эрэ киһи дуэт үҥкүүлүүр буоллаҕына уруһуй туруорга ыарахан буо дии икки киһини ханна биир иннигэр биир манныгар биир маннык инник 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 аҕыйах рисунок баар точканы туруорга бу манна буоллаҕына хаста даҕаны уонна уруһуйдарын уларыттылар манна турар манна турар муостанан сыылаллар үөһэннэ хайыыллар туох бар вариацияны барытын туһанан үҥкүүлээтилэр маладьыастар наһаа сөбүлээтим онтон баҕа санаабын этэр буоллахха То баран иһэҕит эбит маннык. Туох да диэн маннык критиканы этиэхпин баҕарбаппын даҕаны, сайдарын туһугар киһиэхэ биир критика этиэхтээххит диир буоллаххытына, больше работа лицом. Хадары чувствуйдаан, холобура киһи эмоцията араас буолуо тем более бу гыта темата иһин гэнста инхосте, ону хадары позитив патыкулятит хотя бы йоу инхос буолуктааҕын бир картык эмоциятын тиэрдибэтигит. Ол эрэн аттаатын хайысханан барта высший балл, молодцы. Сардана Александровна тылын иһиттибит, аны Сахамиҥҥа мин тылы биэрэбин. Ароннаах Вероникаҕа эҕэрдэ, олус үчүгэй нүөмэри көрдөрдүгүт, сэргэхситтигит, биһи эдэр хааспыт онньуута ГТА бу хамсаныыларын кытары киллэрэн ыллыгыт Онно бу нүөмэргитигэр буллаҕына бу Сардаана эппитин курдук пространствоны бартын ыллыгыт, бу сценаны бартын толордугут, акробатика элеменнара бааллар, переход бэйэтэ оҥордугут, үҥкүүгэ переход баара маннык үчүгэй көстөр. Маннык били пространствоны эргитэн биэрэ именно вот переходы үҥкүүнү киэргэтэн биэрэллэр һэ. Онно улаана поддержка да баар этэ, холоро бэ иккилигерин турдун ди. Вот ону тэҥэ туох диэн этиэхпин баарбыппыный, бу таҥаскытын барыта бассар, креативнай үчүгэй нүмэри көрдөрдүгүт уонна бу эппиттэрин курдук эрэгитигэр туох тиийбэт эмоция то блин туох диэн буоларый билин тахан баран мээнэ үҥкүүлүүр хадара тиийбэт курдук хэп хим биир өссө маннык хэрэгитинэн хараххытынан онньоон биэрдэххитинэ үчүгэйдик көстүөҕэ уонна то будущем аныгыскыга холобура үҥкүүлүү тахсаргытыгар иккиэ булан үҥкүүлүгүттиир холобура бу паараҕа үҥкүүлүүр булахытына дуэт буллаҕына хараххытынан партнергун кытта хим биир связь тутаһа диэххэ наада Вот ону бу үҥкүүһүттэргэ барыларыгар инниктэн сүбэлиэхпин баарабын. сүбэ санаатын иһиттибит. Аны Айина Александровна туох диирин истиэххэйиҥ. Аар Андроника маладьыастар, олус үчүгэй тэтимнээх, аныгылыы көрүүлээх үҥкүүнү көрдүбүт. Билиҥҥи бириэмэҕэ үҥкүүгүт аата Game Over диэн уота оонньуу бүттэ диэн дьиҥнээхтии оонньуу иһигэр киирэн ылбыт курдук буолан ыллым мин. Инник оонньуулары правда оонньообоппун. Гынан баран эйгэ буолар була дии, вайп нууччалыытыгар. Ол эйгэни хаптым, туттум, хайаан көрдүм. Үҥкүүгүт обраһыгар киирдигит дии санаатым мин. Аарон вообще бэйэтэ народ үҥкүүлэрин үҥкүүлүүр оҕо. Хэп, ону була бу тэтимнээх аныгылыы үҥкүүгэ атын була дии, атын мышцы, атын тело атын баатик үллүүр була по идее. Ону үчүгэй баатик ылыннын дии санаатым. Бастакы көрбүт киһиэхэ аныгылыы тэтимнии үҥкүүлүү сылдьар оҕо диэххэ сөп. Маладьыас, Аран. Уонна көрсөхүм барабын дуэтка аныгыскы сырыыга били харах харахха көрсүүгүт, бэйэҕит сыһыаҥҥыт, арыы чугас чугасыһыы аныгыскы сырыыга ону баҕарыам этэ мин. Хэп? Маладьыастар. Дьүүллүүр сүбэ санаатын иһиттибит. Аны Арон аны Вероника эһигини Аленаҕа атаарабын. Биллэн турар, оннотон бу миигин кытары тэҥҥэ Арон уонна Вероника ийэлэрэ уонна эдьиийдэрэ кэлэн тураллар. Уонна бу мин аттыбар Анастасия дьэ салайааччы быһыытынан хайдах ыналаатын төһө үчүгүн күлээтилэр? Мин ханыахпар ол кытыыттан көрдүм хайдах үҥкүлээбиттэрин анырык үчүгэйдик үҥкүлээтилэр мин ханыахпар тугу былааннааппытын игин бартын толордулар образтарын главное көрдөрдүлэр. Аха. Үҥкүү уопсай тутула Маладьыастар, наһаа үчүгэй. Ити аттыгар олорор кыыс? Ол кыыс буллаҕына туох оруолу онньуур? Онньуу олорор кыыс оруолун онньуур. Ол кини оонньууга персонажтара бу Арон уонна Вероника буолаллар. Оны бүтэһигэр уу тоҕон кэбистэ, онтуктара оонньоон бүттэ быһалаах титинэ. Сөп. Ото дьүүллүүр сүбэ бу эһиэхэ сүбэтин аматын иһиттигит. Иһиттим. Уонна хүрүн туохтара замечаниелар диэн иһэрейгэ. Ол иһин биһиги аныгыскы этаппытыгар онтугайбытын күүстээхтик ылыныахпыт, үлэлиэхпит диэн. Арон астыннын аҕай баһалаах чэҥкүлэ. Наһаа үчүгэй дии. Наһаа үчүгэй. Арон буоллаҕына биһиэхэ саха корейскай оскуола бэһис кылааһын үөрэнээччитэ, кини үҥкүүһүт, наһаа үчүгэйдик концеры ыытар, бытты бэйэҥ ыытааччы быһыытынан дьаҕын аха. Кини атытыгар Ольга Дмитриевна дьэ тэбис тэҥҥэ ыадьын үҥкүүлэһэ турар. Мин эмиэ оттон ийэ быһыытынан бу бүгүн бүгүҥҥү наһаа улахан күрэххэ бэйэм оҕобун оттон бастакы сүрэхтэниитинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна бу наһаа үчүгэй үҥкүү коллективыгар түбэспиппиттэн өссө төгүл өссө өссө дьоллоохпун диибин автобус радости наһаа үчүгэйдик билсиһэн Паарабыт Вероника наһаа үчүгэй кыыс, бэйэ-бэйэлэрин кытта бастакы күннэриттэн наһаа үчүгэйдик билсэн, кэпсэтэн, уже билигин бэйэлэрэ доҕордуу курдуктар. Дьэ, халгы сын күбөҕөтүнүн күлүөхтэрэ, дьэ үөрэтиэхтэрэ. Аттыгар бу Вероника ийэтэ Елена Владимировна дьэ тэбис тэҥҥэ мен наһаа долгуйар, олох көрөр уонна таһыгар биллэрбэт дии. Кини кыттарыттан эмиэ наһаа үөрбүтүм, кыттар буолбутуттан эрийэн эппиттэригэр руководителя. Онно эмиэ кинини курдук эмиэ переживайды, переживайды долгуйабын постоянно. Хас-хас туох репетиция аайы эмиэ Хыдьаспаппын, но хайыбын на связи и всегда вот думаем насчет одежды, насчет этих прическатын игин оҥорсоргоннук болоди. Бардыгар көмөлөһөн хайаан. Вероника кыттарын өссө ким билэрий? Ким көрөн олорорүй бүгүн аһаҕас эфиргэ эһитини? Дьоннорбут, мамам, папам, Эбэтэ, эһэтэ, эдьиийдэрэ, бараймахтара дии. Аха, көрөн, аһаҕас эфиргэ көрөн олороллор. Кинилэргэ тугу этиэҥ этэй? Привет, теперь. Долгуйан хаалды да? Аха, сөп. Онуттан Вероника эдьиийэ кэлэн турар, Зигрида Климентьевна, дьэ, хаамай долгуйбут кини быһалаах олохто бистэнген күлэһэр, таһайар. Мин баллана Вероника мин тастын сииним буолар. Оны кини манна кыттабын диэбитигэр барын хаай көрбүппүн. Оны билигин баллана киһи эмиэ бары көрөн олороллор, долгуйаллар. Онтон бу бу проект наһаа үчүгэй проект Аха. Үҥкүүһүттэри барыларын түмэр уонна балана манна оҕолор кыттан сайдаллар. Ол иһин мин бу оҕолорбор ситиһини баҕарабын. Аха, наһаа үчүгэй. Көрөҕүт дии барыта бу манна элбэх баҕайы киһи кыттааччылар, төрөппүттэр барыта камераҕа көстүбэт буоллаҕа дии. Эһиги бу кулиса кэннигэр барыта көстөн биллэн турар дии. Сөп, онтон дьэ аныгыскыгытыгар тугу бэлэмниэһи дьаҕатыгы? Аныгыскыбытыгар пока түһүнэ иликпит, но билигин уже бу этап кэнниттэн уже бэлэмниэбит күүстээхтик. Пока отон современный туох буолар дии. Олонно уже хип-хоп бакара биһи уже атын өттүттэн көстөрү бэлэмнэһэ Тый, таһаччы дьэ, онон биһиги аныгыскы эфирга Ароны уонна Верониканы өссө атыннык көрүөхпүт. Дьэ, уонна эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабын. Этинник этэн туран, мин биһигиттэн салгыы кыттааччыларбытын көрөн иһиэхпит. Анжелина. Аня Барбахтырова, Эрхан Луковцев кыттааччыбыт, завод үҥкүү оскуолата, ону салайааччыта Айхал Рязанскай. Үтө кэһээнэн биһи Саха политехническэй лицей үөрэнээччилэри Факел кружогун активистара буолабыт, кружокпут сылы чой олоҕун тарҕатааһын. Биһиги Аанньабыт факел тутаах чилиэнэ буолар. Бу үҥкүүлээх проекка ситиһиини кыайыыны баҕарабыт! Аня кытаат! Уруй-ха! Ийэ заводтар Аняҕа баҕарабыт кыайыыны, ситиһиини уонна наһаа долгуйума, барыта этэҥҥэ буолуо. Аня-та! Let's get it started in here. And the bass keeps running, running, and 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 running, running, and. In this context, there's no disrespect, so when I bust my rhyme, you break your necks. We got five minutes for us to disconnect from all intellect and let the rhythm affect. To lose our inhibition, follow your intuition, free your inner soul and break away from tradition. Cause when we be out, girl, it's pulling me out. You wouldn't believe how we wow. We burn it till it's burned out, turn it till it's turned out. Act up from northwest east side. Everybody, everybody, let's get into it. Get stoked, get it started, get it started, get it started. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started in here. Yeah, yeah, yeah. Олус үчүгэй, олус современный үҥкүү буолбут. Аня Барбахтырова онна Эрхан Луковцев эһиги никитигэр үҥкүлээтилэр. Билигин биһиги дьүллүүр сүбэ тылларын истиэххэйиҥ. Сахамин эһиэхэ тылы биэрэбин. Олус үчүгэй нөмөрө көрдүбүт. Бастаан булаана Эрхан кыттар дии саныы дүүтүм, һэ? Онтон Аня основной участница вид. Вот онон Аня эйиэхэ олус харизматичнай, ынырык зажигательнай, уонна олох кыракый эр киһи олох тыыл били дурда хахха диэбит курдук көһүннүн. Уонна бу нүөмэргэ именнээн үчүгэй маннык туох биэрдин били баран иһэр темпаны биэрдин, уверенность биэрдин, эрэллээх буолууну биэрдин, ол ону Аня онно олорсон, хадыр үчүгэй баайтык бэйэтин бэйэтигэр үҥкүлээтэ. Уонна улаана маннык көрдөххө эйигин камера олус сөбүлүүр эбит, хайдах эрэ бэйэн ис дууһаттан астынан тураҥҥын үҥкүлээбитин көстөр, ис искиттэн олох астынан тураҥҥын үҥкүлээтин. Вот ону хараххынан кыратык ким диэки көрөн ылаҕын, Эрхан диэки тугу үҥкүлүүр эбитий диэбит курдук, тугу сыыспатах киһи диэбит курдук көрөн ылаҕын. Вот онон аныгыскыга өссө уверенныйдык үҥкүлүү сатаар сөп, чтобы было ну, уверенно чувствовать себя диэбит курдук. Вот онон үчүгэй баайы ынырык зажигательнай, ынырык яркай нүмер буолла, онон эһэтини эҕэрдэлиибин. Сахамин тылын иһиттибит, аны Сардана Александровна туох диирин истиэххэйиҥ. Аан үчүгэй, бу основной участницабыт Аня ди. Сахалыы өйдүүгүн да? Аха. Наһаа үчүгэй Аня. Наһаа долгуйаҕын. Хэп. Бу ата бастакы кыттан тураҕын ди, бастакы эфириҥ. Арыллан иһиэҕиҥ хэп. Бу долгуйбуккун түргэнник аһардан кэбис. Хэп. Бу наһаа мэһэйдээҕэ. Бэйэҥ наһаа харизматичныйгын, наһаа кырыһабайгын Аня. Наһаа үчүгэй туттаҕын, техника поставленная. Үҥкүүлүү сылдьыбытыҥ да урут? Ити баар дии, барыта баар. Бу долгуйбуккун маннык ыһыктан кэбис түргэн оҕустук аһарнаара. Бу бастакы эфир буолан, бары барыстыы гынабыт батты дии. Маннык долгуйбутун. Онтон буоллаҕына, эн тугуҥ бааран, Эрхан наһаа күүстээх, очень харизматичный, сильный, в лучших традициях завода. Завод молодцы, руководительгит Айхал наһаа күүстээх. Ол курдук, бу долгуйбуккутун уһуллаххытына, аныгыскы эфиргэ олох үрдүк таһым көрдөрөргүт диэн эрэнэбин. Махтал. Айна Александровна, эһиги туох диигитий? Анечка мин оҕом буолар. Мин өрүтэр оҕом. Ол иһин мин буллаҕына хоччоһо билээбэтим. Аня бүгүн эйигин. Хайдах эрэ Эрхан участник курдук көһүннэ дии, кыттааччы курдук көһүннэ. Уонна буолланна туох чахпын баарабын. Үҥкүүгүт кылгас баҕайы. Кылгас баҕайытык турарбуккут. Ол иһин арыы уһатан биэриэххэ наада. Миэхэ тиийбэтэ. Кыратык элбэх оҕус үҥкүүнү баҕарбытым мин арыы уһун оҕус буоларын, ону кылгас баайы үҥкүү эбит буолан таҕыста. Вот ситиһиини баҕарабын, кыбыстыма, арыллан Нисаня, эн кыраһаабыссаҕын, тугум барыта баар, илиин атаҕын, наһаа үчүгэйгин, өйдөөх баҕайыгын, кып-кыраһыабайгын. Ол иһин сайдан ис, билсэн ис, ситиһиини баҕарабын. Дьүллүр сүбэ санаатын иһиттибит. Аня уонна Эрхан эһигитини Аленаҕа атаарабын. Саамай бу манна, бу биэриигэ, бу эфир кэмигэр долгуйааччылар билэн турар төрөппүттэр уонна аймахтара мин аттыбар Аня бииргэ төрөөбүт эдьиийэ Арина кэлэн турар уонна Эрхан төрөппүттэрэ элбэх оҕолоох ыаллар Алена Алексеевна уонна Дьулустан Афанасьев Луковцевтар кэлэн тураллар уоннаттан салайааччы Айхал дьэ оҕолоргун хайдах ханалаатыҥ бэйэҥ бу үҥкүү кэнниттэн үҥкүүлэрин кэннэ То чиэһин эттэххинэ наһаа тулгуйаллар. Ону били онтуката наһаа биллэр. Тон маладьыастар диэхпин баарыбын. Тон бастакы үрэхтэниилэрэ буллаа ди. Хайаан арыллан иһиэхтэрэ, Аняҕа то баҕарабын наһаа долгуйбатын, сотору кэминэн били өссө элбэх барыта опыттан кэлэр диэн этиэхпин баарыбын. Элбэх үлэттэн таххар киһи били бартын сразу табыллыбат бу барыта. Кэминэн кэлиэҕэ, ол иһин тон маладьыастар, отон нуччалыы эттэххинэ доволен туох диэхпиний уонна. Чэһэ, саамай сүрүнэ диэн онтон эһиги салайааччыгыт, хореографкыт дьэ хөбүлээбит эбит. Онтон бэйэҕин хайдах аналаатын? Аня. Ну, не очень. Диэххэ Наһаа сөбүлээбитэҕим. Өссө кыһаллар канаадыйда. Бу аныгы үҥкүү хайдах эбитий? Эн арый атын классика хоҕостубат да эн хайысхан. Онтон дьэ аныгы үҥкүү туох уратылаах эбитий? В чем разница там, какие? Движениелара түргэн, музыката түргэн. Ага. Атын барыта. Ага. Аха, түргэн хаҕыс. Аха, хэп. Дьэ, Арина көрөн турдун дии. Аха, уоннатон бүгүн Аняҕа кимнээх ыалдьалларый? Заня у нас болеет. Мамалах папа, вот, конечно же, наша семья и наши близкие родственники. Ага. Но сегодня я пришла ее поддержать. Хочу ей кыайыны настиини бара. Ага. А так сама довольна ее выступлением? Да, я думаю, я довольна. Ага. Ага. Я думаю, это очень хороший результат. За неделю она подготовила сразу несколько танцев. Сөп, сөп. Дьэрэ, Эрхан, саамай кыра кыттааччыбыт биһиэхэ кини буолан биэрдэ. Уонна бу уҥуохтарынан да көрдөххө олох аҥаарынан сылдьар дии. Да уоллар уол олох хаалсыбат. Маладьыас. Сөбүлээтиҥ үҥкүүгүн? Да. Аха. Аняны дьэ хайдах ыналаатыҥ эмпаараҥ дии? Ну, нормально. Аха. Салгыы үҥкүүлүүгүн? Үҥкүүлэһэҕит? Дьарыктанаҕыт. Аха, Эрхан биһиэхэ үһүс кылаас үөрэнээччитэ. Ыраатта диэн күлээбитиҥ? Да. Аха. Аха, кини биһиэхэ түөт сааһыттан үҥкүүлүүр эбит. Аха, мааматын дьэкин аһачыды көрөн кэбистэ, олата ийэбит билигин тон уолун оннугар эппиэттиир буоллаҕа дии. Дьиэтигэр былааны вообще кыраттан үҥкүүлүүр. Клибы көрө көрөн үҥкүүлүүр этэ, икки сааһыттан, үс сааһыттан. Онтон ол түөт сааһыгар, онто уже биэһин толбута заводка барарыгар. Онно бу до сих пор үҥкүлүү дьыт. Аха. Бу маннык бастаан хаҕаланыаҕыт хаҕалаан үҥкүүлүртэн онно бу билиҥҥи кэмин тэҥнээн көрдөххө сайдыы төһө түргэнник барар эбитий? Барар эбит. Сайдыбыт аҕай оҕобут. Үҥкүүтэ үчүгэй. Онно олох туох чахаби туох это ылынара үчүгэй. Запоминает быстро. Аха. Кини собайдаах Убайдаах улахан бэһис класс. Үҥкүлүүр ду? Үҥкүлээбит. Оттон уонна кыра? Кыралаахпыт аха десакка сылдьар бэһис бэс састаах. Быраата да? Аха, быраата. Аха. Ото Эрхан кими батан үҥкүүһүтүй? Аҕатын. Аха. Дьэ, игин батан үҥкүүһү буолбут эбит. Уолаттарга бу маннык оҕо интэриэһин хайдах өйүүгүнүй? Хантан билэҕиний холобура оҕо бу үҥкүүһүт буолуон сөп эбит эбэтэр? Кыра сылдьан ити маамата эппитин курдук клиптары үтүктэн наһаа үҥкүүлүүр этэ дьиэтигэр. Ону көрөн тон энергиятын ханна да батарбат этэ. Ону ханна эрэ үҥкүүгэ биэриэххэ наада диэн отто бу заводтары булбуппут. Онно ол түөрт сааһыгар барбыта, онтон биэһин толлоҕо дии, онтон ыла уже үҥкүүлүү сылдьар. Таба тайаммыт эбиккит дии. Уогут олох музыка кэллэ да хамсана сылдьар дии. Тут төрүөҕүттэн баар быһыылаах дуу, хайдах ырыа иһиттэҕинэ үҥкүүлүү сылдьар. Бүгүн аһаҕас эфиргэ эһитини кимнээх көрөн олороллорүй? Биһигини оттон Таатталар, Намнар, онно манна куораттар чугас дьоммут, аймахтарбыт. Дьаныгыскы биһиэхэ биэрииттэн аһаҕас эфиргэ куоластааһын саҕаланар. Дьэ онон бүгүн Тааттаҕа, Аммаҕа, Чурапчыга раз бу республика бары улуустарыгар көрө олорооччулар аныгыскы эфиртэн дьэ кытаатаҥҥыт куоласкытын биэрээриҥ. Бу баччайылаах үчүгэй үҥкүүгэ оҕолорго билигин бэрт кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Олохпор үкүппэтэх соһуччу түгэнтэн эйигин көрсөммүн дьолломмут курдукпун былыта халлааны кэргэнэн үргүтэн күн уотун сылааһын сүрэхпэр киллэрдим Ол күнтэн ыла да сиккэр тыл сипсийэн эн аккын куруутун хатылыыр курдуга сэрэйин билбэтим бу маннык буолуо диэн дьолунан кустартым бу дьиктиэйгэ Эн сэмэй мичээргин ойуулаан көрөбүн Атты бар-баргыттан долгуйа саныахпын Кэлбэктик мичээрдэн астына үөрүөхпүн Ситэри билбэтэх кистэлэҥ мин тапталым Долгуйа күүтэбин, эйиэхэ тиийэхпин, куоласкын истэммин, долгуйан ылыахпын. Эн баҕарытайыгын тапталым кистэлиҥ, уоскуту сүрэхпин эйэҕэс тылларым. Ол эрэн сэрэниэх бу дьикти кэрэни, харыстыах иккиэйэх сүрэхпит кистэлин. Эмискэ умаппыт тапталбыт кутаатын Умнумуохын биһи олохпут тухары Эн сэмэй мичээргин ойуулаан көрөбүн Атты бар-баргыттан долгуйа саныахпын Кэлбиктик мичээрдэн астына көрүөхпүн Ситэри билбэтэх кистэлэҥ мин тапталым. Эн сулускун ырыа күрэҕин финалистката Василика Васильева Кистэлэҥ таптал диэн ырыаны биһиэхэ бэлэхтээн ааста. Дьэ салҕыы уонна күрэхтэһии оҕолорун кытта билсиһиэххэ. Рома сир симэҕэ образцовай үҥкүү ансаамбылга киирбитэ. Оттон паарата Мичиана Копырина. Билигин эмиэ Ромаҕа анаммыт видеоролигы көрүөххэ. Мин убайбын Романы наһаа таптыыбын, киниэхэ үҥкүүлэ проекка ситиһиини баҕарабын. Эн миэхэ барытыгар холобур буолаҕын. Дорогой Рома, мы тебе желаем удачи в телепроекте «Үҥкүүлэ». Чолбон спортивная школа инники эрэлэ биир талааннаах иитиллээччибит республика чемпиона Рома Ловцов билигин Үҥкүүлэ диэн проекка кытта сылдьар. Онно бу биһиги спортсменнар уонна Чолбон коллектива киниэхэ ситиһиини баҕаран туран Ромабытыгар Уруй! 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 Айхал! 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 Модун спортивный комплекс иитиллээччитигэр Ловцов Рома Үҥкүүлэ проекка кытта сылдьарыгар ситиһиини баҕаран туран иитиллээччилэр ааттарыттан Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Рома Никитас! Тимур здесь! Эн таптыыбын! Сайын кэллэ, сайа көрдө, салгын сыта саба биэрдэ. Саман сайын салалытын, турар турба туруйдата. Оҕо аймах оонньуу сырсан, ордук көрдөөх кэмэ кэллэ. Оҕо аймах оонньуу сырсан, ордук көрдөөх кэмэ кэллэ. Күндүр сүрэр көрүлэтэ, ымычычах айхалата, ынах сүөһү маҥырата, кулунчук ут ойолата. Оҕо аймах оонньуу сырсан, ордук көрдөөх кэмэ кэллэ. Оҕо аймах оонньуу сырсан, ордук көрдөөх кэмэ кэллэ. Оҥой-чоҥой аластарга дьэдьэн сыта саба биэрдэ, Налы көбүр хонууларга лыахпыт көтөн тэлимнээтэ. Оҕо аймах оонньуу сырсар, ордук көрдөөх кэмэ кэллэ. Оҕо аймах оонньуу сырсар, ордук көрдөөх кэмэ кэллэ. Сайын кэллэ, сайа көрдө, салгын сыта саба биэрдэ. Саман сайын салалытын, турар турба туруйдата. Оҕо аймах оонньуу сырсар, ордук көрдөөх кэмэ кэллэ. Оҕо аймах оонньуу сырсар, ордук көрдөөх кэмэ кэллэ. Рома Ловцов, Мичиана Копырина. Дьон наһаа үчүгэй сахалыы үҥкүү буолбут, аны билигин дьүллүүр сүбэҕэ тылы биэрэбит. Айина Александровна эһиэхэ тылы биэрэбит. Рома уонна Мичийээнэ сахалыы дуэт үҥкүүтүн көрдүбүт. Рома бэйэтэ норуоттар үҥкүүлэрин эмиэ үҥкүүлүүр оҕо. Ол иһин Хоччо сөбүлээбэтим, чиэһин эттэххинэ мин. Бэйэбэҕитин кытта сыһыаҥҥытын көрбөтүм. Хахалыын күүгэ ити сыһыан көстүөхтээх. По сцене бардын оҥордугут, образкытыгар киирдигит. Кынан тугум эрэ тиийбэтэ. До конца. Сайыҥҥы күммүн чувствуйдаабатым. Айна Александровна санаатын иһиттибит, салгыы Сардана Александровна. Наһаа үчүгэй нүөмэр. Мин бастакы сүгүндэттэн бүтэһик сүгүндэҕэ мичээрдээн баран тохтооботум. Киһи маннык үҥкүүһүттэри көрөн дьиҥнээхтии үөрэр буоллаҕына, ол аата бу үҥкүүһүттэр тиэрдэллэр настроениены. Ата Айыына Александровна бэйэтэ маннык народнай үҥкүүгэ эксперт буоллаҕа дии. Ол иһин кырдьык критичнэй оҕус буоллаҕа дии. Мин современница буоламмын, маннык сахалыттан иин чугаһым суох буо дии. Ол иһин былаана современнай үҥкүүнү үөрэтэр буоламмын бу сахалыыга иин көрдөхпүнэ наһаа үөрэбин эп. Онно буоллаҕына сир симэхтэриттэн бэйэҕит стилгит буоллаҕа дии, бэйэҕит хайысхаҕыт буоллаҕа дии бу. Бэйэҕит күн аайы дьарыктанар үҥкүүгүт, күн аайы оттон телоҕыт, кожаҕыт курдук стилгит буоллаҕа дии. Ол иһин былаана ону тиэртигит дии санаатым. Сайыҥҥы күнү мин чувствуйдаатым. Наһаа үчүгэй бэйэм бэйэҕитин көрөҕүт, эмоция бөҕөтүн көрдүм. Соһуйан, үөрэн, пространствоны барытын туттан, синхрон бар, подъем бар. Наһаа үчүгэй. Только былааны маннык диэн баҕарыам этэ. Бэйэҕит хайысхаҕытыгар, конечно, сүүс бырыһыан ылынар буоллаххыт дии. Аныгыскы этаптарга атын хайысхалар баар буолуохтара, онно кытаатыаххытын наада, да, холобура, билигин. Онто былаана бу бастакы этапка наһаа үчүгэй. Мин көрдөх, мин көрөрбүнэн наһаа үчүгэй диэн көрдүм, ээ. Наһаа бэйэм бэйэҕитигэр бассаҕыт, даже маннык визуально, да, талан ылбыт курдук маннык хараххытынан, муннугутунан даже аашхадара маннык майгыннаһаҕыт. Онон буллаҕына маннык же баран иһиҥ, хамсанан иһиҥ, онно буллаҕына халгыы этаптарга ыарырҕатыаххытын сөп. Холобура, сахалыыны үчүгэй бэйэҕит баһыйар буоллаххытына, атын этаптар кэлиэхтэрэ дии хайысханы. Онно кытаатыаххытын наада. Так наһаа үчүгэй, наһаа үөрдүм. Онно улаанаттан хараҕым кытыытынан зрителлэр көрдөхпүнэ эмиэ бары үөрэн баран олордулар. Ол аата үҥкүү табыллыбыт диэн буолар. Махтал, маладьыастар. Сардана Александровна махтал. Салгыы Сахамин тылын истиэххэйиҥ. Рома сахалыы билэҕин да? Оттон үҥкүүлээбиккитин кэнниттэн бу зрительный залга хаамай элбэх ытыстыгын һэй хомуйдуу паһылаах. Отонна били бас үҥкүү хаҕаланыаҕыттан олох хирэйинэн хараҕынан Рома тиллэн кэллэһэп олох били телевизор көрө олорор курдукпун бу мантан олороммун олох хирэйэ хараҕа оонньоон киирэн барда бу ким мичийээнин күлүү таххыбытыгар уонна хайдар үчүгэй манык сайыҥҥы халгын миэхэ кэлбит курдук ханаабар хайдар тэлгэһэҕэ уол хытар онто били кыыс сүүрэн тахсыбытыгар олох лыахтар көттүлэр олох били от сыта кытара кэлбит курдук эһин күлээбиккитигэр онно улаана ким мичийээнэ улаана бастаан үҥкүүгэ бу темпатын биэрдэ ол ата дьиэриҥкэйэ уонна бу ырыа тугугар тактыгар хөптүбэһэн киирдэ бу сразу диэххэ наада онтон булаана Рома тактыттан хаала сылдьар хэп ону улаати дьиэриҥкэйгэр холобура итини руководитель истэр буллахына итини болҕомтоҕор баһаалысталаргар тиэмэтэ вот онно улаана иккен чубаты көстөҕүт сайыҥҥылыы чэпчэки баайтык хамсанаҕыт ол иһин били оҕо конкурса буолан оҕо үҥкүү конкурса уллаа дии ол иһин маннык уопсайынан ылан көрдөххө, оҕо үҥкүүтэ маннык буолуохтаах диэн мин бэйэбэр оннук туохтаахпын өйдөбүл диэбит курдук дии. Вот ол иһин сөптөөх үҥкүүнү бу бастакы этапка талбыккыт диэн этиэхпин баҕарабын уонна эһиэхэ үрдүк ситиһиини баҕарабын санааҕытын түһэримэн, наһаа үчүгүйдүк көстөҕүт, наһаа үчүгүйдүк үҥкүүлээтигит. Дьүллүүр сүбэ санаатын иһиттибит. Салгыы Рома уонна Мичийээнэ эһигини Аленаҕа атаарабын. Онотон буоларын курдук мин аттыбар төрөппүттэр аймахтара кэлэн тураллар. Ол курдук Рома аҕата Дмитрий Петрович Ловцов, уонна Рома маҥнайгы учуутала Сардана Анатольевна Сосина уонна Мичийээнэ эдьиийэ Айталина Михайловна Иванова кэлэн тураллар. Билин оҕолорбут кэлиэхтэрин көрсүөхпүт. Дьэ ол иннинэ мин бу салайааччылартан ыйытыам этэ. Саха Республикатын үөрэҕиритин туйгуна Марина Андреевна. Дьэ оҕолоргун хайдах аналаатын? Үтүө киһиннэн биэс хонук иһигэр үөрэтэммит, оттон сылбытын ситистибит дии саныыбын. Рома кыахтаах дии, үҥкүүлүүр кыахтаах. Да, Рома биир республикаҕа эмиэ биллэр үҥкүү бөлөҕүттэн сылдьар Бриллианты Якутии иитиллээччитэ. Ону үлэлииргэ олус оттон чэпчэкитик уонна кыһаллар аҕай. Дьэ ханнык кэмҥэ мустаҥҥыт көрсөҥҥүт бэлэмнэнэҕитий? Иккиэн сарсыарда үөрэнэллэр оскуолаҕа. Ол иһин мустарбытыгар үчүгэй баайыта после обеда иккиэн кэлэллэр. Күн аайы биэс күн быһа дьарыктанныбыт. Ага. Хэп дьонон ити курдук Марина Андреевна очоҕуну сөбүлэһэн сөбүлээн тураҕын. Сөбүлээн. Ага. Сөп. Жребийгэ талбыппыттан эмиэ үөрбүтүм. Рома яха кэлбитигэр. Ага. Үҥкүлүр кыахтаах Үҥкүүлүүр атыр уол кыахтаах оҕо кэлбитигэр. диэн. Ага. Дьол курдук кинилэр аныгыскы түһүмэххэ дьэ күүскэ бэлэмнэнэргэ бэлэм сылдьаҕыт дии. Ага, кыттарга бэлэм сылдьаллар. Мин аттыбар Хайа Рома, хайдаҕый? Үчүгэй. Ага. Долгуйдуҥ аай. Ага, есть такое волнение? А после танца Было перед чуть. жюри стоите и как будто вас ага, мөҕө туралларын курдук. Есть такое? Есть. Ага. Се- Ну что, вы как оценили выступление Ромы? Ну, конечно, выступление своего ребенка всегда прекрасно. Но на самом деле танец был очень такой эмоциональный, на мой взгляд, яркий, красочный, энергичный. Ну, мне понравилось, да. Ага, Дмитрий Петрович, еще вот до съемок мы разговорились, и мы узнали, что вы тоже танцевали в свое время. Да, я танцевал с первого по седьмой класс и считаю, что это ну, обязательно даже, можно сказать, для каждого ребенка, потому что это очень хорошо влияет на общее физическое развитие. Мгм. Кроме танцев, еще у нас Рома занимается спортом. Мы Да. посмотрели, да, на ролике поддержки, там плавание, мы как поняли, да, еще? Да, он у нас, стараемся его разносторонне развить, он у нас ходит на плавание, ходит у нас на Северное Многоборье, и он у нас регулярно участвует в соревнованиях республиканского масштаба, в том числе Мгм. неоднократный чемпион, призер республики. А как все это совмещаете? Поменьше пользуются гаджетом и побольше занимаем время полезным занятиями. Ма, какой молодец! Это для всех родителей, для всех детей совет от папы Ромы. А сегодня кто еще смотрит? Мама в командировке, да, как Да, я знаю? мама у нас в командировке с сестрой в городе Иркутске. Скачали специальное приложение, смотрят с телефона, болеют, переживают. Передавай Смотрят. давай привет маме. Привет, мама. Смотрят у нас также все родственники с Усть-Майского района, с Нюрбинского района, с города Якутска. Ну, всем передали, все болеют, переживают, поддерживают. О, как хорошо. Сөп, оны миэхэ бу аттыбытыгар Рома бастакы учутала кэлэн турар дии. Дорооболорун. Ага, Рома туһунан кэпсиирэ элбэх. Мин үөрэнээччим Рома. Рома былаана оскуолаҕа наар биэс сыанаҕа үөрэммитэ. Уонна быйыл бэһис кылааска бастакы чиэппири эмиэ отличниктаата. Онтон наһаа олус үөрэбин. Аха, молодец. Аны былааны оскуолаҕа былааны үҥкүлүүр үрдүнэн, спордунан дьарыктанар, он спортка былааны элбэх ситиһиилээх. Өссө биир этиэхпин баарыбын, олимпиадник, аха, Рома. Олох иккис класстан быһа олимпиада кыттар, манна призер. Наар маҥнайгы миэстэлэри ылар. Математикаҕа, нуучча тылыгар, окружающий мир. Быйыл өссө географияҕа эмиэ кыттыспыт бэһис класска, эмиэ миэстэлэспит. Онон такой вот Ой, всесторонний наһаа развитый. үчүгэй, наһаа үчүгэй. Ол курдук биһиги Ромабыт Дьокуускайдааҕы бастакы нүөмэрдээх орто оскуола бэһис кылааһын үөрэнээччитэ. Сөп, уонна ити роликка бары көрүллүбүт, кинилэр одноклассниктара, бииргэ үөрэнэр оҕолоро, табаарыстара, балта, наһаа үчүгэйдик бэйэлэрин баҕа санааларын эттилэр. Дьэ эрэ Мичийээнэ наһаа үчүгэй ааты бэйэтигэр наһаа бассар, олох Мичийэ сылдьар ыраахтан кини эрэ сандааран көстөр. Кини аттыгартан эдьиийэ кэлэн турар. Мичийээнэлээх биэс бииргэ төрөөбүттэр дии. Мичийээнэ биэс оҕолоох улахан дьиэ кэргэн иккис оҕото. Кини биир убайдаах уонна үс балтылаах саамай улахан кыыс. Кини кыра эрдэҕиттэн үҥкүүнэн олох музыкальнай, үҥкүүнэн алта сааһыттан дьарыктанар. Олох саамай үөрэ-үөрэ үҥкүүлүүр сөп. Онна волейболлуур, плаванияҕа сылдьар, активистка оскуолаҕа. Быйыл Киргизияҕа международный фестивальга первый уонна иккис место буолан кэлбитэ. Онно да элбэх ситиһиилэрдээх. Кини Саха политехническай лицейгэ үөрэнэр, ахсыс класс. Быйыл бу мисс осеньҥа первая вице-мисс буолбута. Наһаа үчүгэй дии. Наһаа үчүгэй. Бары өттүнэн талааннаах. Сөп. Дьэ ити курдук Мичийээнини уонна Романы бүтүн республика көрө олорор. Эһиэхэ хайаан даҕантан ыалдьар дьоннор элбэх буоллахтара дии. Аймахтаргыт, эдьиийдэргит, убайдаргыт. Онон аныгыскы биэрииттэн куоластааһын саҕаланар. Сөп. Дьэ, оттон билигин биһиги салгыы кыттааччыларбытын көрсөбүт. Анжелина. Дьэ, билигин Света Куличкина уонна кини парата Олег Климов. Света Куличкина бу күрэххэ эмиэ ыраахтан кэлэ сылдьар. Ол курдук, Нам улууһуттан киниэхэ анаан ыыппыт видеоларын көрүөххэ. Одноклассницабытыгар Светаҕа Света! Ситиһиини! Мин подругам Света үҥкүүлээх проекка кыттарыттан үөрэбин, долгуйабын. Света кытаат! Кый! Күндү үөрэнээччибитигэр Светаҕа үҥкүүлээ бырайыакка ситиһиилэри баҕарабыт. Кытаат, биһи эйиэхэ эрэнэбит! Куличкина Света, привет! Ото бу республиканскай күрэхтэһиигэ үҥкүлээ диэҥҥэ олох кытаатан тураҥҥын үчүгдүк үҥкүлээ движениеларгын умнума судьялары кытта жюрилары кытта үчүгдүк контактируйда уонна олох бу проекттан элбэх үөрүүнү-көтүүнү ыларгар баҕарабын уонна кыайыыны. Ситим оҕолоро Светаны поддержкалыыбыт! 장이가 좋아하는 랜덤 게임 랜덤 게임 게임 스타트 아파트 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 어 어허 어허 아파트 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 어 어허 어허 kissy face kissy face sent to your phone but I'm trying to kiss your lips for real uh-huh uh-huh red hearts red hearts that's what I'm on yeah come give me something I can feel oh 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 don't you want me like I want you baby don't you need me like I need you now sleep tomorrow but tonight go crazy all you gotta do is just meet me at the 아파트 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 어 어허 어허 아파트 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 어 어허 어허 It's whatever, it's whatever, it's whatever you like. Turn this opposite into a club. I'm talking drink, dance, smoke, freak, party all night. Come on. Gumby, gumby, go, what's up? Oh, oh, oh. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the 아파트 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 어 어허 어허 아파트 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 어 어허 어허 Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the 아파트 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 Just meet me at the 아파트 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 Just meet me. Олус үчүгэй, ынырык современнай үҥкүү табыллыбыт эһиэхэ. Аны билигин дьүллүүр сүбэ тылын истиэххэйиҥ бастаан Сардана Александровна эһигини истэбит. Үтүө киһэннэн Света, Олег, молодцы. Наһаа үчүгэй, наһаа чаҕылхай нүөмэр. Куһаҕантан аҕалыыбын да үчүгэйтэн дуу? Куһаҕантан аҕалыахха сөп, наар куһаҕантан аҕалыллар сөп дьоннор. Туох курдук, перформанс курдук нүөмэр сөп. Танцевальный полноценный нүөмэр диэн буотах курдук. Хадара эрэ били ырыаһыт баар буолуохтааҕын курдук ортоҕутугар онтон хипоттанцовка курдуккут да хореографияҕыт билим восьмерканнан мөлтөх мин өзү сүрэттим холобура көрөн бу нүөмэри раз два три четыре пять шесть семь это текстура лексика да руководительге дэрэтэр буоллаҕым дии перформанс бэйэни билсиһиннэрии нүөмэргэр бассар. Бастакы эфиргэ. Молодцы, хэп. Аныгыска замечанияҕа биэрэхпин полноценный нүөмэр көрүөхпүн баҕарабын, хэп. Бу сүүрэкэлээһин, туох, кыратык маннык подтанцовкаҕа майгыннаттым. Онон ону очи оннук үлэлээриҥ. Аныгыска нүөмэр кэтэһэбин, хэп. Хаама үчүгэйэ диэн былааны бу паара Үҥкүүлээ проект сүрүн сыалын ситистэ. Сүрүн участник Света ынырык сырдык сулус. Сулус, сулус, сулус. Олег кини буллаҕына үҥкүүһүтэ көмөлөһөөччүтэ Олег ди. Бу Света сулус буоларгар көмөлөстө. Молодец. Как мужественно диэбит курдук да. Ты моя звезда, я твой джентльмен диэбит курдук. Молодец. Полное раскрытие света у нас, да? Полная харизма, очень крутой стиль, все лаконично, классно выглядите, молодцы. Дьэ, Сахамин туох диирин истиэххэйиҥ. Светалаах Олег самая модная пара проекта. Бле, это бэйэҕит хааскытыгар хөп түбэһиннэрэҥҥит более трендовый соҕус ити звук, трендовые движения, тикток көрөлөрө курдукпун мин манна. То движение бу эппиттэрин курдук повторяются дии. Холобура, үҥкүүнү көрүөххүн баарар буоллаххына, били ыалай нүөмэр көрүөххүн баараҕын, эһиэнэ улаана эргийэн кэлэ-кэлэ били повторяется. Повтордуу турар, повтордуу турар ол иһин уже көрөҕүн, билин туора гыныахтара диэн билэ олороҕун дии. Вот онно улаана били мааҕын бу иннинээҥҥи дуэттарга эппиппит, онкону истибэтэххит хэп, друг с другом контактын олох суох. Тус-туспа бэйэҕит үҥкүлээтигит, бүтэһигэр хотя бы маннык бэйэ-бэйэтин көрөн ылбыккыт эбитэ буоллар, били точка туруо этэ. Хэп, так как будто олох икки тус-туспа киһи таххан үҥкүлээбитин курдук ощущение кэллэ. Вот оно аныгыскы выступлениялар обязательно ону хайаарын учитывайдарын хэп, что дуэтный танец диэн били общение друг с другом диэн инник өйдүөххэ наада. Вот уонна кимиэхэ Олекка буллаҕына тугу этиэхпин баҕарабын больше бу ханныгын үлэлэтэргэр ханнын хамсыан наада хап үҥкүлүүргэр вот оччоҕуна маннык в целом икки маннык тухтук көстүөх органично кыыс буоллаҕына ынырык яркай барыта хамсыыр айаҕа хамсыыр хараҕа хамсыыр ыллаһар диэбит курдук Олег булааны статичнай соҕус били туох диэбит курдук маннык ким Света күскэ баайтык выделяйся гынар ол иһин биир дуэт буоларга биир сылай буолуохтааххыт сөп инниктэн эһиэхэ сөбүлэхпин маарабын Можно я на русском скажу, скажу, так как у нас Олег не понимает по-якутски? Классный танец, вайб чувствуется, чувствуется, что Света наслаждается танцем. Олег умничка, постарался, выделил свою участницу, прям раскрыл ее как настоящий джентльмен, как настоящий парень. Вот Хамин сегодня сказал, чтобы ты добавил плечи больше, работу плеч, да. И руководителю хочу сказать Валентина, чтобы Валентин сделал больше композиционно именно и технически побольше движений добавил именно вашу пару. И немножечко не чувствуется контакта. Вроде как бы на в первый раз хорошо, но хочется еще большего контакта между вами, между участником и солистом. Вот. Мне понравилось, Света молодец, постаралась, прям видно, что ты наслаждаешься танцем, наслаждаешься прям всей атмосферой нашего проекта. Уонна туох диэхпин баҕарабын, үҥкүлүүр уонна үҥкүлээбэт оҕо диэн биһиги кыттааччыларбытыгар үҥкүлүүр уонна үҥкүлээбэт оҕолор бааллар, һэп, араастар. Ол иһин буоллаҕына мин мин ирдэбилим үҥкүлээбэт оҕоттон сайдыытын көрөр буолахпыт дии уонна үҥкүлүүр оҕо кыттааччыбыт эмиэ хайдах сайдан иһэрин бу проект бүтүүтүгэр хайдах буолалларын көрөбүн. Ол иһин үҥкүлүүр оҕоттон мин ирдэбилим улахан. Ол иһин кыттааччылар, көрөөччүлэр өйдүүргүтүгэр. Светен күлүүр. Дьүллүүр сүбэҕэ махтал. Света уонна Олег эһигини Аленаҕа атаарабын. Молодцы! Дьэ, ити курдук наһаа үчүгэй күнү көрдүбүт. Света Куличкина ийэтэ Ольга Петровна Куличкина мин аттыбар турар. Билигин оҕолорбут кэлиэхтэрэ. Дьэ, ол иннинэ салайааччыттан Василийтан ыйытыам этэ. Ну, как, как на первый раз? Как оцениваешь? Оцениваю на 1000%. Я очень переживал за ребят, потому что опыт, можно сказать, что мы когда на первом этапе выступили, стан направление брейкданс, а вот тут сейчас столкнулись с другим направлением, что Как бы мы делаем большой шаг вперед, то, что мы сейчас хотим раскрыть более новые возможности для танца. Конечно, страшно, да, вот, конечно, страшно. Я за ребят очень сильно переживал, но они очень большие молодцы, они дополняют друг друга, что, как сказать, как пара, я вижу, что они прям в конце проекта очень сдружатся и будут хорошо общаться между собой. Мы будем ее почаще приглашать на выступления и надеюсь, что это будет на долгое сотрудничество. Ага. Валентин, ты уже видишь их почти победителями этого проекта. Хотелось бы. Ну, кто не хочет? Ну, конечно. Кто не хочет, да, конечно. А, вот Рома у тебя... Э, ой. Олег. Олег, ага. Сколько у тебя он занимается? Ну, он занимается где-то продолжительное время одним направлением, где-то 4-5 лет именно брейкдансом. А тут у него сейчас столкнулся то, что сейчас направление новое, как бы уже хореография современная, уже стараемся идти на тренды, и что для нас это большой челлендж, можно сказать, да. И, конечно же, со Светланой, естественно, которая нету отсутствия, как мало опыта, но она отдалась на 1000%, что она так, можно сказать, своей тоже энергетикой тянет Олега, что мы, я такой же, как и ты, мы тоже с нуля, мы можем вместе побороть и все пройти, все эти испытания. Отлично. Сөп онотон Света төһө чүйдүк кытынныҥ бэйэн хайдах ханалаатыҥ? Наһаа билэтим, долгуйар этим бэйэм. Ол гынан баран долгуйум бүппүппүн күнтэн сүтэ Тойдаха наһаа чүйдүк кытыныы утиһанадым. Аха. Эп ол курду ол иһин бу дьүллүр сүбэ бастаан пааралар бэйэлэрин көрдөрдүннэр, бу оҕолор долгуйууларын кыратык уһуллуннар, сыанабытын студияны биллиннэр көрдүннэр дьэн бу биэри ананна онтон дьэ аныгыскы биэриттэн биһэ күрэххэ киирэбит аха. Дьэ Света ийэтэ анаан минээн кэлэн бу кыһыгар ыадьа сылдьар, билигин биһэхэ Света туһунан кылгастык кэпсээн дии. Онтон Света саха французскай Хамагатинскай саха французскай оскуолаҕа үөрэнэр. Ахсыс кылааска туйгун үөрэнээччи, элбэх конкурстарга, олимпиадаларга кыттар. Онтон маннык нуччалай эттэхпинэ разносторонняя девочка диэхпин баҕарабын. Онтон бу ханнык да ансамблга кинигини сылдьыбат, үҥкүүлээбэт профессионально ханна даҕаны. Онтон дьиэтин иһигэр кей-поп холбоон үҥкүүлээччи. Ол үҥкүүлүүр буолан бу бүгүн наһаа чэйдик таҕыстыйытте. Эйигин киһин күлэбэт киһи дии санаабат. Наһаа чэйдик көһүннэ. Онтон үөрэҕин бу Хамаҕаттаҕа лицейгэ үөрэнэр оҕо оскуолата лицейэ өйөөн ытта дии Светаны. Дистанционно. Онтон баран олимпиадаын кыттан кэлбитэ боһутурда. Онтон бэһэҕэ. Бу үөрэҕин бырахпат, этэҥҥэ барытын үөрэнэ сылдьар, уонна биһин күлээбитигэр кытта сылдьар, өссө быыһыгар баран Олимпиадалаан кэлэр эбит, ага. Олег, ну как? Мне все очень понравилось. Ага. Так неожиданно быть на таком мероприятии, на телевидении. Никогда в жизни не был, не участвовал в таких мероприятиях. Очень взволнован. Ага. Очень Молодец. рад. Молодец, мы тебя поздравляем с, с этим номером, с этой визиткой. Билигин күндү көрөөччүлэр бэрт кылгас эмиэ тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт аһара диэн ыраатыман. Дьэ салгыы алтыс кыттааччыбыт Зоя Дмитриева биһиэхэ Чурапчыттан кытта сылдьар. Киниэхэ кимнээх ыалдьаллар, кинини кимнээх өйүүллэр эбитий видеоҕа көрөн ааһыаххайыҥ. Зоя! Удачи! Эйэхэ! Зояҕа Алаҕар далбардарыттан Үҥкүүлэ проекка ситиһиилэри! Ортобутугар Зоенькаҕа Үҥкүүлэ проекка улахан ситиһиини баҕарабыт. Курутун иннин диэки харса-хабыра оһох баран ис. Балтыбыт Зоя Үҥкүүлээ проекка ситиһиилэри, кыаххын таба туһанан бу курдук иннин диэки баран ис, маладьыас, туохтан да долгуйума, куттаныма, барыта бэйэн илиигэр. Тапталлаах күндү сиэммэр үҥкүү бырайыакка ситиһиини, кыаххын барытын толору туһанаҥҥын кытын. Баҕарабын элбэх-элбэх доҕоттору, билиини-көрүүнү, Үҥкүү бырайыага эн оҕо сааскар сырдык, чаҕылхай өйдөбүл буллун. Ситиһиини! Радость оҕо дьоҕурун сайыннара киин иитиллээччитигэр Зоя Дмитриева! Үҥкүү үҥкүү бырайыагыгар Ситиһиилэри! Үҥкүүлээ бырайыакка уруй! Айхал! Зоя! Олус үчүгэй. Ынырык душевный танец получился. Мин Инсайт Академия сылдьаммын эмиэ олох киэн туттунум. Зоя Дмитриева уонна Инсайт үҥкүү бөлөҕүттэн Маша Винокурова. Билигин дьүллүүр сүбэ тылын истиэххэ. Сардана Александровна. Бастакы туох нүөмэр буолар дии бүгүҥҥү күннээххэ. Бастатан туран атрибут туттубуттар. Бастаан. Иккиһинэн маннык посыллаах, драмалаах бастакы үҥкүү буолар. Ол эрэн буллаҕына бачча үчүгэй һиэккилэн туһанан, һиэккилэ идеятын туттан, ынырык синхроннай булуктаах этик буллаа дии. Сиэккилэ синхронности нету. Хотя, казалось бы, идея в зеркале заключается. Самый основной минус. Онтон идеята өйдөнөр, киһи бу кыз бэйэтин поддержкалаата, индия бу курдук дии, сила внутри, да, үчүгэй, наһаа үчүгэй чаҕылхай баакыргыттаргыт, үөрэ-үөрэн күлээтигит, хотя маннык эмоция халгыҥҥа маннык позитивнай баҕайы курдук ээ. Ол эрэн били маннык ытааһыннаах инди үҥкүү бэйэтэ. Хадыр үөрэ-үөрэ көрдүм. Хотя киһи маннык ытыы-ытыы көрүөн сөптөөх үҥкүү быһыылаах идеята. Эмоциятын эмиэ кыратык тиэрдибэтигит. Ол эрэн былаана бэйэтэ за смелость, за технику, идею высший балл. Просто ол идеяҕытын, техникаҕытын, толкуйгутун хөпкө тиэрдиэххэ наада. Кытаатыҥ, молодцы. Ото, конечно, бүгүҥҥү участниктартан баралартан уратыгыт. Бэйэҕит стильгит тураты из контемпорари да контемпорари тугун биэрдэҕэ дии салайааччыгыт. Маладьыастар, маннык жачаҕыкка харахтаах сылгы баран иһиҥ. Ангыска көрө. Сардана Александровнаҕа махтал, салгыы Сахамиҥҥа тылы биэрэбин. Үҥкүү хаҕаламмытыгар Зоя ханна баарый диэн өр баай таайа хатаатым. Хайалара участницаны, хайалара көмөлөһөөччүнүй диэ курдук дии. Вот онон үҥкүү бүтүөҕэр диэри ону таайа олордум. Онтон буллаана билистэхпит дии. Онтон бу Сардаана эппитин курдук нүөмэр реквизиттаах, бу бастакы нүөмэр с реквизитом буолар уонна бу үҥкүүлэртэн хаамый ыарахан үҥкүү дии саныыбын. Бу на данный момент ти контемпорари ду контемп тем болар ду. Вот онна хаамай главное то бу үҥкүүлээбит туохутун идеятын мин тус бэйэм олорон эрэ өйдөөтүм дии холобура кэрэ аҥар бэйэтин ылынарын туһунан бэйэ-бэйэтин кытта сөпсөһөрүн туһунан диэн дии холобура үҥкүү идеята онно хатар буллаа дии проблеманы дуу эбэтэр бу бэриллибит хорудаҕы үҥкүүнэн тиэрдэр диэн сыала-соруга онно хаттаҕа дии. Ол иһин эһиги хаамай сүрүнүн үҥкүү дьоҥҥо тугу тиэрдиэхтээҕин эһиги тиэртигитин этиэхпин баҕарабын. Уонна биир уратыны уонна хаамай ыараханы көрбүтүм диэн, холобура, движениеларгыт синхроннай буолбакка, синхроннайын ааһан зеркальнайдар. Итини өйдөөн көрүөххэ наада, тойтахына биһи айынылын олороммут уҥа илиибитин иккиэн ол өттүгэр гыннахпытына боростуой буолар буоллаа дии. Онтон утары олорон зеркально оҥорор диэн это другое. Ол иһин эһитини хайҕыахпын баарабын. Больше больше смелости эбэн биэрээрин, больше уверенности хэп барта табыллыа. Айына Александровна, эһиэхэ тылы биэрэбин. Зоя, Маша, мин олуһун диэн астынным бу үҥкүүнү. Бу үҥкүү буоллаҕына аныгылыы аныгылыы хамсаныы, современная пластика, контемпори буолар буолла дии. Үҥкүүбүт аата отражение диэн, хэп? Сахалыыта. Ким диэн буоларый? Отражение диэн. Секля көрүнүү дии. Бэйэни көрүнүү курдук буола. Бу утары көстүү диэн буолар ха. Ис хоһооно баар, ис хоһоонноох бастакы үҥкүү бу. Хэп. Ону буллана туох улаатан иһэр кыыс оҕо бэйэтин сиэкэллээҕэ көрүнэн баран бастаан көрүнэр была дии. Онтон бэйэтин иҥин араас эмоцията, иҥин араас олоххо араас болор была дии. Ол ону олоруута, ылыныыта дуу, ылынымыыта дуу көһүннэ бу күнү мин иннэ диэн өйдөөтүм. Хэп, ону булана образкытын үчүгэйдик көрдөрдүгүт. Зоя маладьыас, бэйэтин күүһүт үҥкүүһүт. Мин Зояны уруккуттан билэр эппин, һэ? Бииргэ кыра даҕаны 4 сыл анараа өттүтүгэр мини-миска кытта барарыгар кыратык бэлэмнээбит эбиппин. Бэлэм оҕобооттон. Маладьыастар, кыраһабай баайгыт, ситиһиини, сайдыыны уонна бары үчүгэй. Дьүллүүр сүбэ санаатын иһиттибит. Зоя уонна Маша эһигини Аленаҕа атаарабын. Ити курдук биһиги кыргыттарбытын кэтэһэр кэммитигэр мин аттыбар салайааччылар тураллар. Инсайт Академия салайааччыта Николь уонна Алина. Дьэ, бэйэҕит хайдах ыаналаатыгыт кыргыттаргытын? Лучше. Намного лучше, чем на репетиции. Олох, мы сидели вот так, смотрели на них, и вообще вау, дети ведь. Хотя этот танец мы ставили, но мы были в шоке. Вот как подали, как показали. Нам понравилось, как они эмоциями показали. Все, мурашки. Ага, Бартолох соһуйал вот. Да, вот реально. Да, да, намного. Действительно. Кыргыттар ити курдук көрсөллөр, билигин тиийэхпит. Онтон Алина, эн бу тоҕо бу үҥкүүнү таллыгыт? Атын үҥкүү буолуон сөп этэ дьэ эһиги барыта аныгы, тэтимнээх, сүүрүү, көтүү, араас брейк, барыта эһиэхэ баар дии? Барыта баар, биһиэхэ барыта баар. Ону биһиги туох диэн аабыппыт, бу үҥкүүлээ саҥа саҕаланна буоллаҕа дии. Онно биһиги этаптан этапка эһигинни маннык будем удивлять диэн. Соһутан Аха, соһутан иһиэхпит диэн аха. Уонна Зоя классический танцор буллаҕа дии. Онтон Маша наоборот хип-хоп. И ол ону сибээстээммит маннык токуйдаан көрбүппүт уонна арай маннык гына ханчуба буолабит диэн. Бэйбэлэрин ситэрсэн биэрэн Бэйбэлэрин ситэрсэн биэрэн. Аны буллаҕына кинилэр бу биһиги хэтте паараттан кинилэр эрэ кыргыттар. Атын биһиги командабыт уолаттара да бастаан ол үҥкүлээҕэ кыттыахха диэбиттэригэр үөрбүт ахан. Уонна буоллаҕына командабыт улахан аҥаара улахан саастаах. дьоннор, аха, улахан уолаттар. Ону 16 саастаах уолу хайыахпыт диэн аабыппыт. Онтукабыт буоллаҕына сааһынан хапсыбап буолбута. Ол иһин ол ученицаларбытыттан Машаны талан ылбыппыт. Олата Маша эһиэхэ бастыҥнар буоллаайы. Бастыҥнартан. Сөп, дьэ билигин оҕолорбутугар киирэбит. Мин аттыбар кэлэн турар Зоя эбэтин аатын ылбыт эбит. Эбэтэ Зоя Петровна Конешникова мин аттыбар кэлэн турар. Дьэ, сиэҥҥин көрөн астыннын аҕай. Конечно, бу күнү, бу киэһэни олус кэтэспиппит. Биһиги эрэ семья буолбатах, бары аймахтар, билэр дьонноро бу Зоя бу курдук улахан эйгэҕэ тахсан үҥкүүлүүрүн. Наһаа үчүгэй олох бу бырайыагын тэрийбиккитигэр махтанабын. Олох просто үчүгэй бу оҕо сылыгар аналлаах бу курдук улахан тэрээһин. Бырааһынньык. Прямо бырааһынньык биһи нэдиэлэни быһа долгуйуу да долгуйуу. Эбилигин онон Өймөкөөн Өймөкөөн биһи төрдүбүт Өймөкөөн Томтор Төрүт Уус Ныра барыта биһи аймахтарбыт дьоннорбут бииргэ үлэлээбит чугас дьоннорбут уонна Зояны онно эмиэ үчүгэйдик билэллэр кини эмиэ онно тиийэн концердааччы били элбэхтэ сылдьар эмиэ дойдута аны кыттар Зоя Петровна биһиэхэ олох туох бар эфирбитин барытын хабыах курдук өссө кэпсэтиэхпит аха бу мантан эфир аайы кэлэр буолуон дии онуттан эдьиийэ кэлэн турар Иванна аха дьэ Зоя племянницам болар кырардааттанын күлүүрүн хөбүлүүр онна наһаа номер көрдөрдүлэр долгуйдум аҕай бэйэм олох обраһыгар киирэн хаалар Зоя еще баяны көрөргө онтон баҕарабын ситиһиини кыайыыны. Аха, оннук. Дьэ уонна ой Маша, Маша Винокурова дьэ эмискэ кинини таланнар манна аҕалбыттара уонна тутатына наһаа үҥкүүнү бу көрдөрдүлэр дии. Мин аттыбарыта Маша аҕата Пантелеймон Петрович кэлэн турар. Үс оҕолоох, үс кыргыттар аҕалара Маша улаханнара дии. Маша, Маша улахан кыыспыт. Маша урут уруккуттан үҥкүүгэ сылдьар араас направлениены барытын баһылаабыт чех хөп. Дьиэтирин күлүүр. Дьиэтирин күлүүр. Хаама сылдьан олорон эрэ күлүү сылдьар. Балтыларын ача үөрэтэр буоллаа дии. Балтыларын үөрэтэр аха. Отон балтытын биир балтыбыт кыра эһээҕэй. Пока кэнники хайырын. Маша кими батан үҥкүүһүтүй? Мамабытын Мамабыт эмиэ урут оҕо сааһыгар за границу им баран үҥкүүлээччи ансамблынан Кэбээйи районуттан, ну, оскуолатыттан, оскуолатынан. Бүгүн биһи бырайыппытыгар наһаа элбэх өттө бу аҕалар кэлэннэр оҕолорун арыаллаан дьаһайдьаллар. Бу эфиргэ көрөн баран кыыскын төһө долгуйдун? О, долгуйам бу. Хайдары улаатан хаалбыт эбит эмискэ оҕом. Оннук тоҕо буллаа дии. Сөп ити курдугуттан биһиги салгыы баран иһэбит уонна оттон дохсун ытыспыт тыаһынан билигин мин студияҕа холбонобун. Анжелина? Дьэ уонна бүтэһик кыттааччыбыт Проня Спиридонов Маска үҥкүү искусствотын студиятыгар киирбитэ. Саная Ефимованы кытта пааралар. Эмиэ киниэхэ Проняҕа анаммыт видеоны көрүөххэйиҥ. Үҥкүүлээ, үҥкүүлээ диэн проекка мин тапталлаах сиэним Проня Спиридонов кыттыыны ылар. Оҕобутугар Проняҕа баҕарыа этибит биһиги Колесовтар дьиэ кэргэн ситиһиини, кыайыыны, үөрүүнү, көтүүнү. Үҥкүүлээ проекка кытта сылдьар биһиги дьүөгэбит сиэнигэр Прошаҕа, Проша Спиридоновка үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Проня кыра эрдэҕиттэн араас тэрээһиннэргэ барытыгар кыттар, олус чобуо, сытыы киһи. Онон кытаат Проня, биһиги эйиэхэ ыалдьабыт. Биһиги үөрэнээччибит Спиридонов Проня бу НБК иһинэн ыытыллар Үҥкүүлээ диэн проекка кыттарыттан биһиги бары үөрдүбүт уонна киниэхэ ситиһиини баҕарабыт. Биһиги Уһайыттыыс оскуолабыт үөрэнээччитигэр, биһиги бырааппытыгар Проня Спиридоновка дьулууру, ситиһиини, кыайыыны баҕарабын. Бу бырааппытын Спиридонов Пронины О оскуола сэттис Б кылааһын үөрэнээччитин Үҥкүлээ проекка кыттарыгар баҕарыы этибит ситиһиини. Ким Майа олохтоохторо Тумусов дьиэ кэргэттэрэ оҕобут Проня Спиридонов НВК Саха үҥкүүлээ үҥкүүлээ проегар кыттарынан үөрэн туран киниэхэ үрдүк ситиһиини, кыайыыны баҕарабыт. Мэҥэ Хаҥалас улууһун иккис Наахара нэһилиэгин олохтоохторо, дьоно-сэргэтэ, биһиги биир дойдулаахпыт, сиэн уолбут Проня Спиридонов Үҥкүүлээ телепроекка кытта сылдьарын истэммит сүрдээҕин диэн үөрдүбүт уонна астынныбыт. Проня Спиридоновка уонна Маска үҥкүү коллективыгар ситиһиилэри баҕарабыт! Олус үчүгэй хотугу үҥкүү табыллыбыт. Дьэ, билигин дьүллүүр сүбэҕэ тылы биэрэбит. Сахаминтан саҕалыаххайыҥ. Бронялаах Саянаҕа эҕэрдэ. Эмиэ оҕо ааспын санатар, олус кэрэ үҥкүүнү билэхтээбиккитигэр. Бу оттон биһиги олорор Үҥкүү план диэн аттан. Аты бу маннык курдук үҥкүү, маннык курдук үҥкүүлэри эмиэ үҥкүүлээн улааппыппыт биһиги. Вот ол иһин хадыр эмиэхэ бу барта чугас баайа. Ол иһин мааҕын эппитим курдук эмиэ оҕо күрэҕэр бу маннык үҥкүүлэр обязательно баар буолуохтаахтар сөп. Вот ким санаайа буллаҕына олох профессионал, илиитэ атаҕа хамсанара имигэһэ, бэйэтэ олох тырымнаан олорор эмиэ олох үҥкүү диэнэн бээр хааҥҥар баар курдук. Вот онон эмиэ эмиэ салгыы сайдан иһэргэр баҕарабын. Проня буллаана хаһан даҕаны үҥкүүлээбэтэх киһи диэтэххинэ сыалгын хитистин, үчүгэй дуэтнай нүмер туруорбуккут уонна бастаан тахсаргар хирегер хараххар хайдах саатар курдук туох баар этэ били кыбыстар курдук мимикам баар этэ онтон үчүгэйдик үөрэппиттэр быһалаах сыанаҕа тут хайдах курдук тутта хапта садьыахтааххын сирэйин хайдах булуохтааҕын туруорбуттара көстөр хэп ол иһин манык били туох диэн буоларый эмоционально бу үҥкүүнү полностью барытын олох хаҕаланыаҕыттан бүтүөҕэр диэри эрэйгинэн оонньоон маннык биир кэм тэтимҥэ тутаһарыттан сөп. Вот ол иһин нүөмэргит табыллыбытынан эҕэрдэлиибин. Хайдах эрэ маннык дьиҥнээхтии дьиҥнээхтии уол уонна кыыс үҥкүүтэ диэн хайдах маннык астык паайтык көстөр. Онон салгыы эмиэ бу курдук тэтимҥитин ыһыктыбакка хаҥаттан хаҥа киһини долгутар, сэргэхситэр үҥкүүлэри туруоран иһин диэн үсүрэхпиттэн баҕарабын. Дьэ, салгыы Сардаана Александровна санаатын истиэххэйиҥ. Оттон маннык буолуохтаах бу үҥкүү диэн молодцы, наһаа үчүгэй. Олох санаайа олох профессионал. Кырдьык, э? Проня профессионаллар илиилэргэр кэлбиккин. Онтукаҥ эмиэ көстөр. Профессионаллар эйин үттү ахсыйан кээспиттэр. Оны ол центрфугаҕа киирсэн хаалбыккын. Маладьыс, бэҕин эмиэ профессионал курдук ананан кээспиккин. Уонна маннык үҥкүүлээн тиэрдэриҥ наһаа үчүгэй. Уонна били кыыс айылҕата, нарын, иин диэни уонна уол айылҕата күүстээх, тириппит, хоруппут, иин диэни ыннырык үчүгэйдик тиэрдэн көрдөрдүгүт. Холобура, киһи санаайаны көрөн, уай, ууллан хаалар булаан, эр киһи кирдээн, ой, иин дии түһээн да, именно ичи наһаа үчүгэйдик көрдөрдүгүт дьэ. Ити именно кыыс, уол иин диэбит курдук ээ. Уонна былаана Проня эмоция бөҕөтө. Бу иннинэ атын командаларга бэйэм бэйэҕитин көрбөххүт игин диэн замечаниелар ылбыт буоллахтарына, эһиги бэйэм бэйэҕитин кытта үлэлэстигит. Кырдьык, дуэт, тандем, сөп түбэспиккит, салгыы баран иһин. Айына Александровна. Ис хоһоонноох нүөмэри туруорбуккут. Проня Саная маладьыастар. Проня хаһан да үҥкүлээбэтэх оҕо диэтэххинэ, наһаа сүтүк үҥкүлээтин. Атаҕын төбөтүн эрэ таппатын уонна атытын, атынын барытын оҥордун. Трюк тоҥорон көрдүн, образкар, үҥкүүн обраһыгар да киирдин. Саная кыраһыабай, аранчикан, да, олох киһи көрө-көрө астынар. Проня болана булчут, дьиҥнээх саха булчутун обраһын үчүгэй баайдык көрдөрдүн, бэртээхэй баайдык. Үҥкүү уруһуйа баар, продолжениета баар, кульминацията баар. Молодцы. Проня онно Санаяны Аленаҕа атаарабын. Курдук мин аттыбар Проня эбэтэ Анастасия Петровна Стручкова кэлэн турар уонна кини кырачаан быраата Сережа кэлэн турар бүгүн биһиэхэ уонна Саная ийэтэ Наталья Афанасьевна Ефимова кэлэн турар. Уонна дьэ оҕолорбут кэлиэхтэригэр диэри Катерина, дьэ эн бу эн үҥкүүһү эн үҥкүүҥ буолла дии эн оҕолоруҥ хайдах ыналаатыҥ бэйэҥ? Үрдүктүк ыналаатым. Кыһаллыннылар аҕай. Проняны олох сүрдээхтик имиппиппит, хахсыйбыппыт. Молодец, Проня олох. Туохпутун кэтиһиибитин оправдал. Саная, как всегда, у нас звездочка. Ага, ол иһин гордость буолар биһиэхэ. Бастыҥы таллахха ти Санаяны. Ага. Олус үчүгэй, наһаа үчүгэйдик олох кыдьык салайааччыгытыттан үрдүк сыанабылы ыллыгыт. Дьэри бастаан Сережаны истиэххэ. Дьэри Сережа бэлэнэн аҕай кэлэн турар. Проня үчүгэй бааттык күҥкүлээтэ. Убайбар Проняҕа ситиһиини баарабын. Маладьыас. Сережа лааттаҕына мен күлүөн баҕарар. Ти? Э, э, Санаяҕа сибэкки дьирбэтин бэлэхтээтэ. Тоҕо үчүгэй. Эр киһи буолла. Дьэ эрэ, эбээбит саамай долгуйааччыбыт. Саамай долгуйааччы эбээ. Конечно, бу бүгүҥҥү үтүө киэһээҕэ бары үөрэбит, долгуйабыт. Мин оҕом сиэним Проня бастакы кыттааһына. Уонна бастакы үҥкүү нүт олорор бу. Ону мен бу билиим эмиэ күөх айхырааҥҥа көрөн тураммын наһаа долгуйдум. Махтаныам этэ салайааччыга Екатеринаҕа. Бу аҕыйах кэмҥэ оҕобун маннык үҥкүүгэ үҥкүүлээ үҥкүүлээ диэн проекка наһаа үчүгэй кэрэчээн сайына кыстын Сахаяны кытта Санаяны кытта үчүгэй баайты бэйэлэрин хотугу норуот обраһын биэрбиттэрэ наһаа үчүгэй. Бу киһини наһаа үөрдэр. Оны бу үҥкүүнү көрөн туран киһи тэбис тэҥэ үҥкүүлэһиэн баҕарар курдук дии. Үҥкүүлэһиэн баҕарар. Потом ким Проня бэйэтин баҕа санаата. Киһиэхэ хаһан баҕарар баҕа санаа баар буоллаҕына олоххо ол киирэр. Онон мин оҕобор баҕарыам этэ инникитин ситиһиини, үөрүүнү-көтүүнү, элбэх доҕору. Уонна эфир айы кэлэҕин. Кэлэ. Кэлэ. Сөп, онуттан Саная тигер саамай мен долгуйааччы кыыска хайдах ыналаатын? Саная долгуйбуппут үҥкүүлэрин бу үҥкүүлээ диэн проекка кыттарын истэн бараммыт. Кини булааны студия маскаҕа булааны хэтте хылын хэтте хыл буолла үҥкүүлээбитэ. Оны кейне том бу маска ансамблтан самай бастыҥнара диэн таллахтара дии. Ото бастыҥнара диэн, сааһынан хапсар, уонна ото элбэхтэ үҥкүлээбитэ бу Саха сиригэр буолар конкурстарга да буолбатах, атын Россия куораттарыгар эмиэ бараннар бу студияларын кытта үчүгэй баайтык кыттаннар элбэх конкурска кыттыбыттар. Олус үчүгэй манна оҕолор, төрөппүттэр манна кэлбиттэр бары олус долгуйаллар. Онно оҕолору кытары хайаан даҕаны аныгыскы биэриилэргэ оттон көрсөммүт сиһилии өссө даҕаны кэпсэтиэхпит. Биһиги күрэхпит икки ый устата буолар. аһаҕас эфиргэ уонна аныгыскы эфиртэн куоластааһын саҕаланар. Онтон биһиги бэт бу кыра кэминэн түмүктүөхпүт уонна оҕолорбутун студияҕа ыҥыртыыбыт. Анжелина Кыттааччыларбытын көрсүөххэйиҥ! Оҕолорбутун өссө төгүл ааттаталыыбыт ол курдук Сайдам Савинов, Алиса Бережнова, салайааччы Николай Свешников, Арон Андреев, Вероника Мордовская, салайааччы Анастасия Неустроева, Аня Барбахтырова, Эрхан Луковцев, салайааччы Айхал Рязанскай, Рома Ловцов уонна Мичияна Копырина, уһуйааччы Марина Брызгалова, Света Куличкина, Олег Климов, уһуйааччы Валентин Скрябин, Зоя Дмитриева, Маша Винокурова, Уһуйааччы Алина Таратуева, Николь, Проня Спиридонов, Саная Ефимова, Уһуйааччы Катерина Захарова. Ити курдук күндү көрөөччүлэрбит олус үчүгэй бүгүн хас субуота ахсын биһиэхэ бу курдук аһаҕас эфиргэ үҥкүү бырааһынньыга буолар. Үҥкүүнэн кэпсэтии, үҥкүүнэн көрдөрүү бу күнтэн биһиэхэ саҕаланар. Манан биэриибитин түмүктүүбүт. Бары кыттааччыларга махтанабыт уонна ситиһиилэри баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл санатабыт, аныгыскы аһаҕас эфиртэн куоластааһын саҕаланар уонна дьүүллүүр сүбэ профессиональнай өттүлэрин көрөн паараларга бэйэлэрин саналарын биэриэхтэрэ. Онон оттон күрэхтэһии буолан баран хайаан даҕаны кыайыылаах эмиэ баар. Онон бастакы кыайыылааҕы дьүүллүүр сүбэ быһаарыаҕа, онтон иккис кыайыылааҕы көрөөччүлэр эһиги быһаарыаххыт. Онон эһиги куоласкыт хас биирдии кыттааччыга, хас биирдии паараҕа, хас биирдии салайааччыга, хореографка олус улахан суолталааҕын санаан, өйдөөн туран бу оҕолору өйүүргүтүгэр ыҥырабыт. Уонна күндү көрөөччүлэр, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри диибит.